Саргыны саҕар саҥа күнүнэн, үтүөнү түстүүр үтүө күнүнэн, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэбитин буһа сырдыытабыт дорооболоруҥ. Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит чаҕылхай ылааҥы сааскы үтүө сырданан диэн биһиги истиҥ илдьиппитин, эҕэрдэбитин бүгүҥҥү күннээххэ ыытааччылар Роман Алексеев. Уонна Ньургуяна Ботуева эһиэхэ сонун кэпсээн киһилээх бүгүн эмиэ үлэлии кэлэн турабытынан кыаллар табыллар буоллаҕына бүгүн Ассыырда түбүгүрэ сылдьаҥҥыт, биһигини көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырдахпыт буоллун. WhatsApp-пыт нөмэрэ биһигини кытта эмиэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата 894 279 22 62 диэн нөмэргэ илдьиттэргитин күүтэбит. Оннук бүгүн кулун тутар үһүс күнэ бүгүн дойдуга аан дойду үрдүнэн суруйааччылар күннэрин бэлиэтииллэр. Онон дьэ айар дьоҕурдаах, суруйар талааннаах дьону биһиги эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ бүгүн айылҕа күнэ уонна Истэр органы кулгааҕы харыстыыр күн. Кулун тутар үһүс күнүгэр ханнык биллэр көстөр дьон күн сирин көрбүттэри диэн ыйытылар буоллаххытына эппиэттиибин. Бүгүн 1908 сыллаахха Георгий Эргис, саха фольклориһа, лингвист, этнограф, философ, филология наукатын хандьыдаата күн сирин көрбүтэ. 1928 сыллаахха саха живописиһа Афанасий Собакин 1933 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодун артыыһа, драма уонна киинэ артыыһа Анна Кузьмина уонна бүгүн 1960 сыллаахха Российскай Федерация үтүөлээх, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа бары сөбүлээн көрөр артыыспыт Петр Баснаев бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон киниэхэ кини чугас дьонугар истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Аха. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бэртээхэй таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт уонна салгыы табыллар буоллаҕына биһигинниин бииргэ буолуҥ билигин сарсыарда күн-дьыл туруга. Күнү-дьылы кэтээн сабаҕалаан көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга 38 тюрдун хэттэ күнүһүн 25-26 буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 35 тюрдун күнүһүн 24-26, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 27 28, күнүһүн 19 22. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38 47, күнүһүн 29 30. Өлөөн алын тардыытын сарсыарда 36 37, күнүһүн 28 30. Арҕаа улуустарга сарсыарда 36 37, күнүһүн 24 28. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 31 44, күнүһүн 23 34. Дьааҥыга сарсыарда 43 44, күнүһүн 28 33. Хотугу-Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-1-4-6, күнүһүн 33-39. Дьокуускай куоракка эрдэ чааска 4 кыраадыс тымныы, салгын баттаҕына 756 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугу-арҕааттан хайысхалаах тыал баар буолуоҕа. Күүһүрэр түгэнигэр 4 миэтэрэ түргэннээхтик үрүөҕэ күнүһүн 26-28 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан сандал саас биир үтүө чаҕылхай күннэн эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна дьэ бу сарсыарда билигин эһиги уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, үтүөнү түстээҥ уонна инньэ диэн тураммыт билигин биһиги Сарсыардааҥҥы республика хонуннарын эһиэхэ таһаарабыт көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Кулун тутар 25 күнүгэр Восточный космодромтан Союз 2Б ракета көтөрө былааннанар. Бу туһунан экология уонна айылҕаны туһуну уонна ойуур хаһайсын пресс-службата иһитинэрэр. Ракета ойдон түһэр чаастара Алдан оройуонугар уонна Кэбээйи улууһун сиригэр-уотугар түһүөхтээхтэр. Миэстэтигэр тута быыһыыр сулууспа бөлөҕө үлэлиэ. Ракета орбитаҕа тахсыбытын кэннэ ракета тобохторун хомуйуохтара, ол кэннэ космическай аппарат кырамталарын көстүбүт сирдэригэр экологическай туругу чинчийиэхтэрэ. Сантабын Союз 2.1Б ракета ахсынньы ыйга орбитаҕа тахсан OneWeb 36 спутнигын таһаарбыта. Бүтэһик стартка ракета тумуһа Алдаҥҥа түспүтэ, онтон иккис сүһүҕүн Кэбээйиттэн булбуттара. Коронавирус хааччаҕар охсууну ылбыт аччыгый уонна дьоҕус бизнес салаатыгар быһаччы сыһыаннаах хамнас төлөбүрүн көтүүтүгэр правительство кредит аныыр туһунан саҥа тосхол оҥордо. Саҥа программа 12 ый үлэлиэҕэ, кредити ыларга предпринимателлэр кулун тутар 9 күнүттэн от ыйын бастыы күнүгэр диэри сайапка түһэриэхтээхтэр. Саҥа көрүллэр өйөбүлү пандемия кэмиттэн чөллөрүгэр түспүт аччыгый эбэтэр бөдөҥ компаниялар ылыахтарын сөп. Олор истэригэр гостиничнай, рестораннай бизнес, культура салаата, туризм, спорт. спорт уонна да атыттар. Онтон бэриллэр кредит тэрилтэ төһө элбэх үлэһиттээҕиттэн тутулуктаныа, саамай үрдүк кирбиэ 500 мөлүйүөнүнэн быһыллыаҕа. Итини сэргэ кредити ылааччы хайаан даҕаны үлэһитин ахсаана 90 бырыһыантан кыччаабатах буолуохтаах. Амма улууһун Владимир Короленко аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ үйэ аҥарын анаабыт РСФСР үөрэҕиритин туйгуна, Бочуот знага уордьан кавалера нуучча тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбит Елизавета Ильинична Харитоноваҕа анаммыт «Ананнын эйиэхэ барыбыт махтала» диэн кинигэ биһирэмэ куйаар ситимин өҥүө буолан ааста. Дьоһун кинигэни Елизавета Ильинична төрөппүт оҕолоро, сиэннэрэ хомуйан бэлэмнээн таһаардылар. Манна үөрэппит оҕолорун бииргэ үлэлээбит коллегаларын ахтыылара, хаартыскалара таҥыллан киирдилэр. Оҕолоро бу маннык суолталаах кинигэни ийэлэрин тустарынан кинигэни таһаарбыттарын наһаа үчүгэй. Сөп киһи ааҕыан эрэ курдук. Сөп наһаа элбэх ахтыылар бааллар. Кини хайдах учуутал этэй диэн үөрэнээччилэр уруйаллар. Кини хайдах үлэһит этэй диэн бииргэ үлэлээбит коллегалара уруйаллар. Сөп онтон да атын элбэх буолааччы. Онсон баай ис хоһоонноох кинигэ диэн. Саха сиригэр уһуллубут Пугало киинэ улахан экраҥҥа тахсаат, бастакы өрөбүллэргэ туох баар ночоотун сабынна диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук, бу өрөбүллэргэ киинэ 6 миллион 100 тыһыынча солкуобайы киллэрдэ. Бу көстүү Россия киинэ индустриятыгар маҥнайгы буолар. Тоҕо диэтэр, балтараа мөлүйүөн бюджеттаах киинэ бастакы нэдиэлэтигэр тута барыыска тахсыыта саҥа таһым диэн бэлиэтээтилэр. Онон Пугало хартыыната үбү киллэриитинэн Россияҕа төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Бу туһунан биир кэлим федеральнай автоматизированнай систиэмэ мэктиэлиир. Санатабын, Пугало киинэ режиссер Дмитрий Давыдов үһүс полнометражнай хартыыната буолар. Бу чааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсүөххэ. Саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһии эһигин кытта сиэттиһэ сырыттын, бу саҥа үүммүт күҥҥэ ыалдьыбыт даҕаны үтүөрдүн, хомой сылдьар үөрдүн, этиһэ сылдьар иллэстин, барыта хайдар һааскылааҥҥы күнү кытта тэҥҥэ мичилийэ сылдьыҥ. Оннук уонна тон дьон-сэргэ эн Рома холбор уһуктааттаҕына төлөпүөҥҥүн төһө хасыһаҕыный, төһө көрөҕүнүй? Ото били ари журналист соҕус боларын быһыытынан эбэһэт били көрө сонуннары генди. Оттон бу эксперттар, үөрэхтээхтэр уонна ситиһиилээх дьон этэллэринэн киһи уһуктаат даҕаны төлөпүөҥҥэ наһаа элбэх били туһата хуохунуннары көрүө хуоҕун наада эбит. Ол оннугар били иһийэн, чуумпуран саҥа үүммүт күҥҥэ эһиги ордук чуолаан махтаныҥ уонна дьэ бу күн хайаан даҕаны ситиһиилээх, табыллыылаах буолар диэн санааҥ оччону күҥҥүт кырдьык даҕаны ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Оннук. Онуттан билигин социальнай ситимнэргэ араас туохтар бааллар диэти холобура били куһаҕаны куһаҕан охонуннары кэпсиир. Холобура оннуктаргын хуруту хуохханаада той барыта били наһаа үчүгэйдэр оннарга хуртаһа ханаада. Оччонуттан кынаттанан дааны күҥҥүт хайдар үчүгэй байдык табыллыаҕа диибит уонна билигин биһиги инньэ диэн тураммыт бу хасарда сулустарбыт тугу түстүүллэрин сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр күҥҥүн үчүгэйдик былаанныы үөрэн диэн сулустар эйэхэтэллэр. Ыарахаттартан толлума, барыны бары кыайыаҥ, хотуоҥ. Хайдах бааргынан сырыт, сирэй көрбөх буолума, доруобуйаҥ бэрт, кыах-күүс баар курдук. Оҕус бэлиэлээхтэр кими эмит кытта кыыһырсыбыт буоллаххына кэпсэтиини бастаан саҕала диэн сулустар эйэхэтэллэр. Суруйар, бичийэр, уруһуйдуур дьоҥҥо ордук табыгастаах күн. Саҥа идеялар, былааннар киириэхтэрэ, тута кумааҕыга сурунан ис. Игирэлэр, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьону кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, көмөҕө наадыйдаххына өйүөхтэрэ уонна өйдүөхтэрэ. Үлэ чааһыгар кыра уустуктар бааллар, киитэрэй майгыгын туһанан элбэҕи барыстаныаххын сөп. Барыта санаа хоту барыаҕа, бэйэҕэр эрэ эрэн диэн сулустар эйэхэтиллэр. Араак бэлиэлээхтэр, туһалааҕынан, интэриэһинэйинэн дьарыктан, дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс, бу күн чугас киһигиттэн сурук кэлиэ эбэтэр саҥа киһилиин билсиэн. Дьон эппитинэн сылдьыма, бэйэҥ баҕа санааҕын учуоттуурга үөрэн. Хахай бэлиэлээхтэргэ иэстэргин төлүүргүн толкуйдуур кэм кэлбит диэн сулустар эйэхэтэллэр. Холку буол, эн үтүө сүбэҕэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ, аймахтарыҥ наадыйаллар. Сыыһаны алҕаһыҥ ордоххуна, уолуйума уонна айманыма диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Итиэннэ бу күн спордунан дьарыктанарга бэртээхэй күн. Кыыс бэлиэлээхтэр олоххо тулалыыр эйгэҕэ буола турар быһыыга-майгыга интэриэһиҥ өссө эбии күүһүрүө, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыа. Бу күн үгүстүк сынньан уонна суолга сэрэхтээх буол. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ соһуччу кыра уларыйыы күүтэр. Саҥа суолу хайар, тобулар кэмҥин сулустар күүскэ өйүүллэр. Барыыны-кэлиини бу күн тохтот, бириэмэҕин ол-бу бытархайга бараама. Чугас доҕоргор эрийэн истиҥник кэпсэт, санааҕын сааһылаа. Скорпион бэлиэлээхтэр булугас өй, түргэн туттуу курдук хаачыстыбаларгын таба туһан. Дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьаргар сэрэнээр, сыаналаах малгын уордарыаххын сөп. Оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ, таптал чааһа бу күн эйиэхэ чуумпу. Охчут бэлиэлээхтэр олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа. Докумуон үлэтигэр көмүллүөххүн сөп, ордук отчуот оҥорор буоллаххына болҕомтолоох буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Алтыһар дьонуҥ тустарынан элбэҕи билиэҥ, дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕуруҥ күүһүрүө. Итиэннэ бу күн аһыыр аскын көрүннэххинэ сатанар. Чубуку бэлиэлээхтэр ыраах айаҥҥа турунуон, суол быраабылатын кэһимэ, настырынньан олус үчүгэй үөрэ-көтө сылдьан, бу күн сонуна ааспытыттан туһата суох малтан, аккаастан, таарыйа дьиэҕин өрө тарт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ханна да бу күн хойутуу сатаама диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Саҥа соруктар, эбээһинэстэр күрдьүк курдук үллэ турар чинчилээхтэр. Чугас доҕорун күүскэ таптыырын өйдүөҥ, харчыгын үчүгэйдик аах, мээнэ барыыртан туттун диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, саҕалаабыт дьыалаҕын бүтэр, таптыыр киһигиттэн бэлэх кэлиэн сөп. Түргэнник бай охсор санааҕын тохтот, ол оннугар дьиэ-уот үлэтинэн дьарыктан, киэһэ тапталлаахын кытта бииргэ буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Сарсыардааҥҥа сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит, билистибит. Бу сүбэлэриттэн эһиги итэҕэйэр буоллаҥҥыт, буолларгыт ылынаҥҥыт, күҥҥүтүгэр туһаныҥ диэн ыҥырыы этибит. Аха, дьэ курдук билигин биһи сарсыардаттан уһуктаат даҕаны сулустарбыт сүбэлэрин-амаларын иһиттибит. Онтон дьэ билигин эһиги чэпчэки таҥастаах, кыаллар буоллаҕына спортивнай таҥастаах буоллаххына билигин дьэ сэрээккэлииргэ уонна сэргэхтик уһуктарга билигин сэрээккэни көрүөххэ. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү зарядкабыт биһи тааспытыттан аллараа өттүгэр аналлаах буолуоҕа. Атахпытын бэйэбит китардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уҥа диэки таһарамаан эргитэбит. Уларытабыт атахпытын. Билигин оннук же упражнение, только ис өттүгэр эргитэбит. Икки, үс, түөрт. Астаһыннарабыт. Билигин тиҥилэхпитин бэйэбит диэки тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Ыстаһыннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Салгыы атахпыт тарбахтарын иннин диэки инньэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин бэйэбит диэки тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин иккиэннэрин атастаһыннара сылдьан тардабыт, онно анньабыт. Билигин тарбахпыт тарбахпытын тутан атахпыт диэки уунабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Тиҥилэхтиэр тиийэр буоллахпытына кытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Тарбахтарбытын ыламман атахпытын көннөрөбүт. Ытыстаһыннарабыт. Билигин атахпытын тобукпут диэки уурабыт уонна эмиэ тарбахпыт диэки ууннабыт. Атастаһыннарабыт. Атахпытын бииргэ тутан баран китиэр хамсатабыт. Аны билигин иннин диэки хардылыыбыт уонна атахпытын растяжкалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Ыстаһыннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһи зарядкабыт түмүктэнэр, чэгиэн чэбдик буолун. Ити курдук сарсыардаттан эһиги сэрээккэлээҥҥит күҥҥүтүн сэргэхтик саҕалаан, эксперттэр да этэллэринэн киһи сарсыардаттан турда тураат, суунан-тараанан баран, сэрээккэлээн баран дьэ үлэтигэр үөрэҕэр түһүнүөн наада диэн этэллэр. Онон сарсыарда ахсын бу биһини көрөҥҥүт эһиги сарсыардаҥ сэрээккэни тэҥҥэ үтүктэн толорор буолуҥ. Оннук көтүппэккэ күн аайы олох сэрээккэбит тубустар тупсан иһэр, сотору дьэ көрөөччүлэрбит олох сүүрэ-көтө сылдьар буолаллар буолла дии. Олус үчүгэй. Билигин салгыы эһиэхэ анаан билигин тэттик хонуннарга тохтуубут. Өссө төгүл үтүө сарданан көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан дойду үрдүнэн олус интэриэһинэй саҥа сонуннары, сүүрээннэри эһиэхэ сырдатабыт билигин бастакы тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Ол курдук Антарктидаттан 1270 квадратнай километр иэннээх айсберг хайа барда. Ол эбэтэр, санаан көр, бүтүн Санкт-Петербург саҕа иэннээх. Кэлиҥҥи 10 сыл устата бу хайа барыы бэлиэтэммитэ, онтон бый аннараа өттүгэр хайа барыыта күҥҥэ 1 километр кэҥээн киирэн барбыта. Элбэҕи этиэхтээҕэр көрбүт ордук. Бу билигин эһиги экраҥҥа көрө олороҕут. Дьикти дии. Сүүнэ улахан олох. Ити курдук дьэ бу Антарктидаттан бачча улахан айсберг хайа барбыт. Дьэ. Дьэ улахан муус диэтэҕин, а? Халгыров. Нүргэнэн бу холобура маҕаһыҥҥа киирдэххинэ түлүпүөҥҥүнэн били көрөөччүгүн төлүү турар буолаллар дик хаччыларын, карталарын хостаабакка түлүпүөннэрин пытик гыннарман барааллар. Карточканнан булбакка түлүпүөнүн дии. Оттон мин биир картабынан төлүүбүн, онтон мир картабынан хатаан төлүүр кыам вот. Иһин били арыйда эрийдэ хоҕус. Ону буллаҕына ти үгүс дьон эрэйи көрөр, мир картанан холобура киһи кыйан маннык төлөөбөт, тоҕо диэтэр пыйга кыйан киирбэт мир карта хэп. Маныаха дьэ эйиэхэ уонна бу мир карталаах көрөөччүлэрбитигэр үөрүүлээх сонун. Ол курдук, бу кулун тутар хүрбэ хэттис күнүттэн саҕалаан Мир диэн карта Apple Pay нөҥүө төлөһүөххэ сөп буолуоҕа. Бу туһунан РБК суруйар. Ол эрэн хас биирдии банк бэйэтэ быһаарар буолуоҕа. Чопчу хаһааҥҥыттан саҕалаан көҥүл биэрэрин эксперттэр этэллэринэн ордук аан бастаан Android түлүпүөннээх дьон аан маҥнай туһанан саҕалыахтара. Ханатын эттэххэ, 2020 сыл түмүгүнэн аан дойду үрдүнэн бу Apple Pay диэн сыһыарыы нөҥүө төлөһөр дойдуларга Россия иккис миэстэҕэ турар. Онон Мир карта, дьэ, ото хайыҥҥа диэри мен эрэйдэхпинэ, түлүпүөннэргэ бу Apple Pay нөҥүө төлөнөр буолуоҕа. Олус үчүгэй. Оннук оччону оттон чэпчэки да буолуо этэ буоллаа дии дьон-сэргэ туттарыгар ордук үчүгэй буолуо этэ. Сөбдер билигин салгыы биһиги Уус Алдан улууһугар тиийэбит. Ол курдук Хоро нэһилиэгин эдэр ыала Айталина Руслан Малышевтар дьоҕус бизнес тэринэннэр улууска биир интэриэһинэй өҥөнү оҥороллор эбит. Ол курдук кинилэр маһынан, тимиринэн араас кэрэ көстүүлээх оҥоһуктары оҥороллор. Онуоха нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин нөҥүө ылбыт субсидиялара дьыалаларын саҕалааһыннарыгар кинилэргэ олук буолбут. Ол туһунан билигин сиһилии көрүөххэ. Хоро нэһилиэгин эдэр ыала Айталина Руслан Малышевтар дьоҕус бизнестэринэн үлэлээбиттэрэ төрдүс сыллара. Эдэр ыал аҕата уһанар дьарыгын уонна сайдыы тэтимин дьүөрэлээн, маһынан уустук оҥоһуктары оҥорор анал станок атылаһар баҕатын кэргэнэ өйөөн, билигин иккиэн күннэтэ түбүгүрэ айа-тута сылдьаллар. Бу курдук бэлэм сорудахтаммыт программа нөҥүө маһы хайдах баҕарар быһыылаан-таһаалаан, оһуордаан-мандардаан таһаарар дьоҕус станок түөрт өттүттэн харысхал бэлиэтин чочуйан саҕалаата. Онуоха Руслан оператор быһыытынан станок үлэтин бэлэмнээн, маһын кээмэйдээн ууран эрэ биэрэр. ЧПУ фрезерный станок диэн числовое программное обеспечениелаах управлениелаах диэн курдук. Бэйэм кыралаан уһанар этим. Ол иһин арый аныгы индия. Үчүгэй диэн туох буолуо? Точь, точь, вплоть до миллиметров ол батын таһаарар эпкэ диэххэ Онно түргэн. Руслан Малышев бу дьарыгын саҕалыырыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун киинин нөҥүө бэйэ дьарыктаах буолтун көҕүлүүр сыллаах программанан 152 тыһыынча солкуобай субсидия тиксибитэ. Онно бэйэлэрэ эбинэн бу станогу ылыммыттара. Ону сэргэ Хоро нэһилиэгин дьаһалтата өйөөн, сир биэрэн олорор, уһанар дьиэ-уот туттан үлэни тигинэччи ыыталлар. Бастатан туран оҥоһугу чочуйууга саамай үлэлээҕинэн компьютер нөҥүө идеятын, дизайнын, бары ымпыгын-чымпыгын ыйан туран оҥоруу буолар эбит. Онуоха сөпкө оҥоһулунна да станок өр гыммат. Онуоха бу үлэтин Руслан кэргэнэ Майаҕас орто оскуолатын алын сүһүөх кылаас учуутала Айталина ылсан оҥорор. 3D буолан наһаа ыарахан эбит. Ону туох ол бу интернетте хасыһаан иин били үөрэммитим. Мас буолан маһы хим бир хайыахха наада эбит, били обработкалыахха наада, хим бир бу кини хайыр били маспыт хайдар. Эбэтэр били доска бар ди. Ол досканы иин хим бир өр-өтөр була-була ыйга биирдэ эбэтэр иккитэ били маннык арыынан растительнай да арыынан сотуохха сотон баран хонноруохха сөп уонна били излишкатын буллаан онно тряпканы ылан хотон ылан кэһиэххэ эбэтэр били туох чем баар дьин репейное масло диэн аптекаҕа атыыланар ол оннук иин туһанарга сөп а так бу анаан гаппа индем анаан туохтар бааллар маслалар анаан доска киэниэгин ол була чөбэтик манна мас тугун таһааран таһаараллар сааһын Сакаас өрүү баар диэн Руслан Малышев үллэстэр. Оҥорор материаллара анаан соҕурууттан кэлбит тууб, буук курдук мастар. Маннык мастар эрдэттэн хатарыллан кэлэр буолан тута уһанарга табыгастаахтар. Бу кыра станогунан эрэ муҥурдаммакка киһи сайдыахтаах диэн санааттан аны тимири быһар улахан станок ылынан үлэни саҕалаатылар. Плазменный резка чпу. Эмиэ оттон бу кыра станокпут бэйэтэ оҥорон хайаабыта итини хаччытын оҥорбута диэбиппит. Онон ылыммыппыт. Листовой металлга оһуордары фигурные резка оҥорор. Например, вороталарга киһи үлэлиэн художественный вороталар, силовой бампердарга мангал, ини курдук. Ол листовой материалга элбэх тугу хайан Бу курдук сатабыллаах сахыл саалаах бэргэн этии этэринии үлэһит ыччат дьоҕус бизнестэрин сайыннаран, нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥороллор. Маныаха ханнык баҕарар үлэҕэ саамай сүрүнэ ылыммыт дьыалаҕын сөбүлээн, утумнаахтык үлэлээн сайыннаран иһии буолар. Оннук да санаалаах эдэр ыал бу баарынан муҥурдаммакка, сайдыы хоту эрэллээхтик хардыылаан иһэллэр. Күндү көрөөччүлэр, салгыы дьэ биэриибитин ыытан иһэбит. Сыыйа-баайа биһиэхэ ыалдьыттарбыт студиябытыгар бүгүн эмиэ ыалдьыт быһыытынан кэлиэхтэрэ. Ол курдук биһиэхэ билигин аан маҥнайгы тиэмэннэн бүгүн оттон бу этэн турабыт кулун тутар үһүс күнүгэр истэр органы кулгааҕы харыстыыр күн диэн. Онон бүгүн кулгаахпыт туһунан хайатар даҕаны биһиги кэпсэтэн, ахтан астахпытына хананар диэн биһиги бүгүн бу тиэмэҕэ сыһыаннаах кылдьыттаахпыт. Ол курдук, Саха Республикатын Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыстааты таһынан сурдолога, социологическай киин сэбиэдиссэйэ Надежда Ильина бүгүн биһиэхэ бар үтүө сырды болдун. Үтүө сырдана Надежда, оннан бу бүгүҥҥү бэлиэ күннэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу Саха сиригэр ол сенин бу истибэт буолуу кулгаах ыарыыта төһө киэҥник тарҕаммыт диэн эһиги бэлиэтиигитий? Осанан мөлтөхтүк истэр дьоннор аан дойду үрдүнэн олус элбэхтэр. 466 мөлүйүөнтэн тахса киһи диэн ааҕыллар сөп. Холобура, онтон 34 мөлүйүөнэ оҕолор. Биһи республикабытыгар, холобура, биһи сурдологическай центрбытыгар бары оҕолор бары истибэт, мөлтөхтүк истэр диэн оҕолор бары биһиэхэ кэлэн көрдөрөллөр. Ол холобура биһиэхэ учуокка бары истибэт куһаҕаны мөлтөхтүк истэр оҕолор барыларын учуокка ылабыт. Ол учуокка ылбыт оҕолорбут бу 2020 сыл түмүгүнэн 1500 оҕо турар сөп. Уонна бу сурдологическай киин нөҥүө 11 тыһыынча көрүҥэ киһи барыта оҕолор холобура биир сыл иһигэр ол оннук элбэх киһи сылдьан ааһар. Онон олус тарҕаммыт ыарыы холобура мөлтөхтүк истэр. Ото бу холура киһи кулгааҕар хоччу болҕомто урбат били холура ыарыйдаҕына гинэр уурар ди. Маны хоттон эрдэ көрүнэ истэ хартахына араас ырылары тумнуохха хөппө ди. Холобура кулгааҕы хайдах киһи бу көрүнэ сылдьын сөбүй онно эһиги туох тугу хүбэлиэтиитий? Холобура киһин хоҕун ыраастыы Били көрүнэ сылдьан эрдэттэн көрүнэр наада олус наадалаах холобура тымныыттан харыстанан били холобура наһаа күүстээх тыал буоллаҕына бэргэһэлээх илдьэ сатыыгыт холобура оннук курдук тымныыттан холобура уже куһаҕаннык били ириҥэрэн игин ыдьыбыт буоллаҕына уу киллэрбэккэ харыстана сатыахха сөп. Ол ити кири-хоҕу диэн сера мунньустар, серная пробка диэн, ол ону холобура наһаа частатык бэйэҕит куруутун холобура ити наар ватная палочканан билигин. хастар дьоннор идэлэннилэр. Ол оннук холобура часто хастар буоллахытына иһидже наоборот били туох оҕус эмис соҕус ди холобура ватная палочка ону наоборот били иһидже тромтан анньан иһэҕит диэххэ сөп. Ол иһин бэйэҕит лор специалистка кулгаахпыт тоҕо эрэ бүөлэннэ, тоҕо эрэ куһаҕаннык истэр буоллум диэтэххитинэ, лор бырааска бараҥҥыт көрдөрөргүт ордук. Ордук даҕаны, наадалаах даҕаны. Тоҕо диэтэр специальный шприц бар, ол онон сууйан таһаараллар. Туох даҕаны травмата суох. Ол оннук ол холобура острый предметинэн хастаххына травмалаан да биһиэххин сөп, барабаннай перепонкаҕын, оччоҕуна эмиэ истэр буолуу мөлтүөн сөп. Оннотон бу кулгаах ыарыыта уопсайынан истибэт буолуу биһиэхэ тэнийбит диэтин дьэ. Ону те удьуортан тутулуктаах дуу, айылҕабытыттан дуу? Айылҕа удьуордан диэн удьуордай удьуортан тутулуктаах куһаҕаннык истэр дьүлэй дьоннор эмиэ бааллар. Олор били төрөөттөрүн кытта оҕолор аудиоскрининг диэн бараллар. Оҕолор хас биирдии оҕо роддомтан тахсарыгар обязательно дьэ туох диэни барар. Аудиоскрининг первого этапа диэн. Бастакы этабы холобура роддомҥа истэр дуу, истибэт дуу диэн быһаараллар. Онно аппарат специальный акустическая эмиссия диэн аппарат баар. Ол онон дьэ истэр истибэт диэн оҕолор онно быһаарыллаллар. Хэ бастаан бастакы этаптара. Ол ол оҕолор холобура истибэт оҕолор дьэ иккис этаптарыгар биһиэхэ ол центрга более дириҥник тугуухас форматын, степенин баһааттара кэлэллэр холобура. Олонон удьуорунан эрэ диэн буолбатах, ол төрөөтү кытта удьуорунан диэн эмиэ баар. Ону таһынан ол хроническай отиттар, тымныйыы, холобура стресстэн эмиэ киһи кулгааҕа мөлтүөн сөп, били кырдьыы быһыытынан мөлтүөн сөп, сосудтар уларыйыыларынан мөлтүөн сөп, давление часто тахсарыттан. Надежда бу биһиэхэ уонна көрөөччүлэрбит ыйытык ыыталлар. Ону булан кылгастык эппиэтиргэр көрдөһөбүт. Холобура бу курдук ыйыппыттар. Уолум наушник кэтэн баран сылдьар. Холобура ити наушнигы кэтэн баран сылдьара төһө буортулааҕый? Холобура ити наушник куттала хайдаа кулгаахха? Инньэ баһаалыста. Махтал вопроска тиһин наһаа үчүгэй вопрос актуальнай диэххэ сөп тоҕо диэтэр билигин үксэ оҕолор кыра эрдэхтэриттэн кыра эрдэхтэриттэн буолла дии билигин подростоктар эрэ буолбатах бары наушник кэтэн баран өр баҕайы сылдьаллар ол ону былаана наушниктары конечно хайыыр мөлтөхтүк истэргэ улаханнык дьайар диэхпин баҕарабын ол иһин сүбэлээн этэбин, күҥҥэ биир чаас иһин эрэ наушник этиэххитин сөп диэн. Өссө билигин аныгылыы наушниктар баар буолбуттар, туох внутриканальные диэн этэбин, бэйэм канал иһиддьэ диэки били киирэр курдук. Төгүрүк эрэ буолбатах, били каналгынан иһиддьэ киирэр. Ол оннук наушниктар өссө туохтук дьайаллар. Кулгааҕы быдан түргэнник хайыыллар. Ол ону олох түөрдөн максимум чаас ол кэтиэххитин сөп. Ол боростуой төгүрүк наушниги биир-икки чаас эрэ күҥҥэ нормалаан кэтиэххитин сөп. Тоҕо диэтэр ол наушник бортута улахан уонна орто оҕустуохха. Хаамай улахаҥҥа били децибелынан арахсар. Децибела улахаҥҥа били күүс наһаа күүстээх тугу хайаатахха киһи эмиэ холобура мөлтөхтүк хайыыр. Дьэ Надежда баһасарда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Ото киһи өссө даҕаны уһуннук кэпсэтэ олорон сөптөөх курдук дьэ. Элбэх отой вопрос хаала диэххэ сөп. Ону буллаҕына махтанабыт. Инникитин даҕаны бу курдук биһи биэриилэрбитигэр табыллар булааны кэлэн кыттыҥылар буолаар диэн ыҥыра хаалабыт. Махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ити курдук биһиги кулгаахпыт тула кэпсэттибит. Онон чөл чэгиэн сылдьыҥ, кулгааххыт ыарыйдаҕына эрэ кулгаахытыгар болҕомто ууруман, этэргэ оттон көрө, истэ сылдьын. Аха. Онтон күн бэҕэһээ бу Саха циркатын ураҕайыгар НВК Саха национальнай көрдөрөр компания кубогын иккис күнэ буолан ааста. Киэһэ 9 чаас ахсын бу бэнидиэнньик оптуорунньук эрдэ чэппиэр күн буолаллар. Бэҕэһээҥҥи биэриини көрдүгүт дуо? Ньургуяна. Сөп дьэ бэҕэһээҥҥи биэриини отон бу күн устата дьон-сэргэ бу биир дойдулаахтара дьэ көрөннөр олох тэҥҥэ ыалдьан күөх экраннарыгар олорор буолуохтаахтар. Онуоха дьэ бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн төрдүс миэстэ Чыамайыкылар буоллар 11 бааллаах, үһүс миэстэ Бороҕон сэттэ бааллаах, иккис миэстэ иккис хомустаахтар уонна бастакы миэстэни Одуну нэһилиэгэ ылла. Күн бэҕэһээ оҕус уонна чөҥөчөк, бэһирик сүүрдүү уонна хабылык көрүҥнэригэр куоталаспыттара. Дьонтон икки күн түмүгүнэн, ди ол эбэтэр алта көрүн түмүгүнэн миэстэлэрин этэр буллахха төрдүс миэстэҕэ Чыымайка аҕыс бааллаах турар, үһүс миэстэҕэ Бороҕон биэс баалынан, иккис миэстэҕэ Одуну түөрт баалынан уонна бастакы миэстэҕэ Хомустаах үс бааллаах турар. Өссө даҕаны алта көрүҥ буолар. Бүгүн маһы былдьаһыы, итиэннэ мээчиги киллэрии. Онон тоҕус чааска эһиги бүгүн эмиэ киэһэ эдэртиин эмэнниин Саха национальнай көрдөрөр компания Кубога диэн бу биһиги компаниябыт саҥа бырайыагын көрөр буолаарыҥ. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕар киирин эһиэхэ этэн тураммыт бу сырдаттан күндү бар дьоммотугар көрөөччүлэрбитигэр үтүө саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт дорооболоруҥ. Өссө төгүл үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин эһигини эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги туруоруммут сыалгыт, соруккут хайаан даҕаны ситиһиллэригэр кыайыылаах, хотуулаах үтүө күн буоларыгар баҕарабыт. Эһиги салгыы WhatsApp илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ сонуҥҥутун, эҕэрдэлэргитин. Аха, ол курдук илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт, үтүө ас сыырданан, сандал саас кэлбитинэн Мээх Хаҥалас Павловскайдарыгар хараларыгар итии истиҥ эҕэрдэ чуолаан агрокластер эдэр ыччаттарыгар эҕэрдэни кытта Иван Никитин суруйбут. Күндү уолбун, бырааппын Аболкин Игорь Николаевыһы бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, олоххор барыта этэҥҥэ ситиһиилэр кэлэ турдуннар, эҕэрдэни кытта ийэҥ, убайыҥ истиҥ илдьиттэрин, эйэҕэс эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги салгыы олох ыытан иһиҥ. Муома оройуонун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр олорор күндү ийэбитин, эбээбитин Слепцова Тамара Константиновнаны 70 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьолу-соргуну, тапталы, күүскэ-күүскэ таптыыбыт уолуҥ Павел, кийиитин Антонина, сиэннэрин Карина, Рома, Айдар Трабукиннар эҕэрдэлэрин ыыталлар күндү ытык киһилэригэр. Билигин күндү доҕоттор сырдаҥ уһунуннарга тохтоон ааһыаххайыҥ баһаалыста. Эһиги сонуннары көрөҕүт, Берина Алексей Семенов ыытабын, үтүө сарданнан. Аччыгый муосталары тутууга Саха сирэ эбии үбүлээһини тутуо. Көрүллүбүт үбүнэн Амма, Уус Майа туһаайытынан баар Ааллаах Үүн үрэх күргэтин саҥардыахтара. Ону сэргэ Бүлүү федеральнай суолун быһа охсор Нүүйэ үрэх муостата оҥоһуллуо. Барыта дойду үрдүнэн оҥоһуллуохтаах суол тутуутугар 100 миллиард солкуобай көрүллүөхтээх. Мантан 27 миллиарда баар суоллары саҥардыыга туһуланыа. Суол суолу-ииһи тутууга анаммыт национальнай барыл иитинэн уопсай быйыл 4700 эбийиэк хабылынна. Дьокуускай таһынааҕы учаастактарга гаас утаҕын тардыыга 4,7 миллион солкуобай көрүллүөҕэ. Бу туһунан куорат дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Промышленность министиэристибэтин уонна Саха Транснефтегаз компанияны кытта Үлэ былаана оҥоһуллубутун куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспатын салайааччыта Айаал Егинов бэлиэтиир. Ол курдук 2021 сылга Намныыр суол 13 километригэр хаҥас өттүгэр сытар учаастактарга газ ситимин тардыахтара. Ону таһынан Мархаҕа, Сыырдаах, Почтовик, Степная учаастактарга Покровскайдыыр суолга Виктория учаастакка газтааһын бырайыгын оҥоруохтара. Гаврил Иосифович Чиряев аатынан Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуола үөрэнээччилэрэ салгыннааҕы военно-космическай күүстэр Бүтүн Россиятааҕы Юн армия оҕо военно-патриотическай хамсааһынын кэккэтигэр киирдилэр. Ол курдук бу күн саҥа киирбит этэрээт байыастар андаҕар тыл эттилэр, эдэр армеецтар киниискэлэрин значоктарын туттулар. Онтон Zoom конференцияҕа холбоммут республика үс оскуолатын Юнармия кэккэтигэр киирбит оҕолору Москва куораттан салгына военно-космическай күүстэр патриотическай иитиигэ кииннэрин специалистэрэ эҕэрдэлээтилэр, ситиһиилэри баҕардылар. Юнармия эрээдигэр киирдибит. Биһи класспытыттан сүрбэ үс оҕо киирдэ. Аны прямой ити юнармия киирдибит зуманан Москвалары кытта. Биэхэ онно маннык медаль бердилэр. Били значок, онно удостоверение. Онно бүгүн биһи наһаа олус үөрдүбүт юнармия итогор кирбиппитигэр, онно активный дикин кыттыахпыт ону маннык мероприятиеларга. Үүнэр көлүөнэ театра кубулунуттан кырдьыкка эбэтэр төттөрү диэн ааттаах моноспектакль премьератыгар ыҥырар дьахтар айылгытын эс туругун арыйар спектакль Моэм Самарсет айымньыларыгар олоҕуран турда. Кэрэҥэр майгытын-сигилитин толору ойуулуур көрдөрөр айымньыны Үүнэр көлүөнэ театрын худуоһунньуга Прасковья Павлова толкуйдаан сценарийын суруйан туруорда. Онтон сүрүн оруолга республика түөлээх артыыһа Мария Данилова оонньуоҕа. Эбэн эттэххэ, тустаах спектакль кулун тутар 10 күнүгэр Пушкин аатынан нуучча театрыгар көстүөҕэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук сонуннары, сарсыардааҥы сонуннары иһиттибит, сэргээтибит уонна биһиги көрөөччүлэрбит бу Инстаграм били күрэс туһунан ыйыталаһаллар ийэ оҕолорун кытта диэн. Ол туһунан билигин сотору кэминэн биһиги сиһилии кэпсиэхпит, хаартыскаларын көрдөрүөхпүт. Онтон билигин дьэ салгыы бу Тимир көлө күннээҕи биһиги олоххо, олохпутугар кэлиэҕиттэн биллэн турар дьоҥҥо көмө-ама буолар олохпут чэпчиир дии эрээри бу хаһаайын көлөтүн көрүммэтэҕинэ биллэн турар ночоокко, ороскуокка бараҕын. Массыынаҕа сыһыаннаах буолар гына салгыы кэлэр сюжетта көрүөххэ. Бүгүн биһиги массыына көлүөһэтин туһунан бу кэлэр сюжекка болҕойон көрүөххэ. Массыына таларга дьон-сэргэ үксэ двигателин уонна кузовын көрөр. Өссө биири болҕомтоҕо ууруохха наада диэн көлүөһэ. Көлүөһэҕэ боппуруостары ким эппиэттиэн сөбүй? Биллэн турар, шиномонтаж үлэһитэ. Киирэн көлүөһэни хайдах таларбытын билиэх. Улахан болҕомтону контракт көлүөһэлэргэ көрүөххэ наада дии. Кини сылын хаһан кэлбитин, хас биирдии массыына буоллаҕына определенный заводской бэйэтэ оҥорон таһаарбыт туохтардаах, размердардаах. Желательно ааныгар сурулла сылдьар буола суоппар өттүгэр. Хаталаргытыгар бу сыыппараларгыты болҕомтолуурат бу бастакы үс сыыппара 185-тэн көлүөһэ кэтитэ буолар, сеттон диэн үрдүгэ 14-тэн уопсара размеры көл. Көлөһө бу буола сыла буолар, бүтэһик икки сыппырата уһатты сыл, бу буола 39 тен нэдиэлэтэ буолар. Аха, биһиэхэ бу холобур үс араас көлөһө бар. Бу outside, inside, бу холобур контрактный резина туру баһаңа. Маны буола хайдах бар олордуохха холобур outside, inside туох, киниэхэ обычно олордоҕун. Уонна бу буола с направлением диэн турар. Outside, inside диэн туох наружная сторона, уонна внутренняя сторона. Холобур көлөһө ылабыт, Күлү ылыбыт, манна холуур бу outside-тан хуруктаах бу холуур. Outside-тан хурук бу уолла тас өттө болар. Хеп, онтон inside диэн уоллаҕына бу ис өттө болар. Бу с направлением бу уолла направление диэн туох хуолу тутарыгар диэн кинилэр холуур туох ротация диэн болар. Летний резина диэн мало кытаанах болар, он износоустойчивый болар. Холуур. А так холуур сайын кыһыҥҥы резина наһырыттаххына уже изнашивайся гынар түргэн. Көлүөһэҕэ пиковай туохтан меткалардаах, онно тиийдэҕинэ уже көлүөһэн уларытыахха наада диэн Уонна олоххо араас буолааччы. Биирдэ көрбүтүм көлүөһэ бүтүүнэ тахсан хаалбыт буолар. Тахсан көрбүтүн онно саморез киирбит буолар. Оннукка дьэ хайдах гынабыт? Без камеркаҕа жгут туруоруохха. Ремонтный комплектынан туһунар маҕаһыыҥҥа жгутунан нэбит холор комплекте бар жгутун уонна клейинен биһи саморез киирбит дүлөҕү маала аалан кэҥэтэбит жгут шөйдүк киирэн курдук Оннулан жгутун батараннэ батарастыбыт кыратык эргитэбит уонна хостоон уонна бу ордугун мэһэйдэппэккин ылан резагынан дуу быһаҕынан дуу холобур быһахта биирдэ тыаҕа сылдьан оннуган дьоммутугар ыламмыт мутук угаҥас бискаамер Мутуктан шиномонтажка тиийэргэр ол туох диэн аха туох шиномонтажка тиийэргэр эдин хаддарынан тыаттан тахсыбыт эргиһитэ балаһыанньаҕа ыраах айаҥҥа турунууга нина холобур эбэһээт домкрат паарын көрүөхтүн наада баллонник паар буолуохтаах уонна хотя бы биир запаска Холобур, домкрат буоллаҕына, хорох массаларга кыччыгый кармашиктаах буолаллар, хонтуктарыгар баар буолаллар кармашиктарыгар. Уонна ремкомплект желательно уктаһа наада. Суолга этэҥҥэ сылдьар гына билэр киһи сүбэтин туттар булгуччулаах. Көнө суолу, ыраас халлааны Максим Гоголев, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, миһаныхпар улус үгүс көрөөччүлэргэ туһалаах, сюжет буоллуһалаах, билбэтэххитин биллигит, көрбөтөххүтүн көрбүккүт буолу, не тускутугар туһанын доҕоттор. Онтон массыына тиэмэтин биһиги салгыыбыт. Ньургэнэн бу УАЗ микроавтобус диэнэн айанны хиртаҕан дьоттон. Айаннаан баҕа Хаус сиригэ хаабаатыр бут басна буллаа. Бастакы таксилар диэ кудук буллаа дьэ. Норокко буханка диэн. Килиэп кудук Бу массынабыт 1965 сыллаахтан бу Ульяновскай массына оҥоруһа буттан таххар атыыга турар хэп онну буллаҕына ол тахыгыттан тас көрүҥэ хоччо биллэрдик уларыйа илик. Турбутан турар аты массалар хайдан хайдан иһиллэр бэлиэр көппөттөр эрэ онтун уазикпыт хайдыбытан хайдар диэби курдук ти. Маны хоттон үгүс бу нэһилиэнньэ холобура автомобильный эти хобокка били жалобарын этэллэр хаһан ударатаҕатый хайа мугун үйэбит тахайдынна бииринэн хайдаҕат диэн интриһиргииллэр. Маныаха улахан Андрей бу Давыдов диэн Инстаграм дизайнер бар. Кини буллаҕына бу соторутааҕыта бу УАЗигы аныгылыы кини хайдах көрөрүн оҥорбут дизайннаан сөп диэ. Бу 2021 сылга УАЗик дьигинэ маннык буолуохтаах этэ диэн. Ону буллаҕына ити үлэтин буллаҕына бу УАЗ оһо үлэһиттэрэ көрбүттэр уонна нэһилиэнньэттэн ыйыппыттар. Маннык оҥордохпутуна эһиги хайыа этигитий диэн. Ону баһаалыста билин көрүөххэйиҥ эрэ. Андрей Давыдов хайдах оҥорбут УАЗ бухааҥканы? Олохтон хатар бултурга эйин курдук сыны курдук буолбутча. Адар киһи такси курдук көстүбэт диye. Олох сэриилэһэ бараар жармассыына курдук мен көрдөх. Дьонун көрөөчтөргүт көрөөчтөрбүт хайа этигит инник микроавтобуһунан эһиги Атылаһыы этигит дуо? Ини оттон биһиги WhatsApp-тыгар эмиэ суруйаарыҥ. Аны тэҥэ бу Андрей Давыдов диэн дизайнер УАЗ ити микроавтобуһун эрэ буолбакка, атын көрүҥнэрин эмиэ хаҥардан, бу бэйэтэ ууран-тутан көрбүт, ону эмиэ бу нэһилиэнньэттэн ыйыппыттар, ону эһиэхэ билин көрдөрөбүт, баһаалыста. Аха. Ол курдук дьэ бу нэһилиэнньэ ыйтахтара дьэ маннык гыныахпытынан эһиги сөбүлүөххэ этэ диэн. Ону буллаҕына маныаха баһайар үксэ сөбүлэҥнэрин биэрбиттэр эбит, мөккүспүттэри хүрбэ 7%, оттон уу 7% уруккунан хааллын диэбиттэр, онтон 7% отой даҕаны утарбыттар, туу доларыппакка ордук билигин баар уазиктар хаачыстыбаларын, иһин-таһын хаачыстыбатыгар болҕомтону уурун диэн ыҥырбыттар эбит. Отен бэйэҥ тус бэйэҥ ханныгы талыаҥ этини итилэртэн ити модельлэр. Портон уларыйар кэмэ кэллэ дии саныыбын. 2021 сыл түннүк нөҥүө. Ол иһин арый хаачыстыбалаах да буолан оҥоһуллан таҕыстаҕына бу ордук саха иһэригэр сөбүлээн ытыһаналлар дии. Оскуолаларга, уһуйааннарга, тэрилтэлэргэ, нэһилиэктэргэ аргыспат аргыспыт. Дьэ, олус үчүгэй дьэ. Билигин буоллаҕына оттон биһиги күннээҕи олохпутугар Инстаграм даҕаны ситимигэр дии, уопсайынан хас хардыыбытын оттон төлөпүөн хаартыската да ол иһин хаартыскалар наһаа элбэхтэр дии. Онуоха дьэ бу төлөпүөммүтүгэр барыта харыллаһатыллар хаартыскалар онтон өскөтүн төлөпүөҥҥүн сүтэрэр дуу, алдьатар дуу түгэҥҥэр эн бу хаартыскаларыҥ барыта сүтэн хаалаллар. Аха, онуоха дьэ бу полиграфия өҥөтүнэн эһиги туһанаҥҥыт, наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах үчүгэй баай кэмҥитин санатар хаартыскаларгытын бэчээттэтиэххитин сөп. Ону тэҥэ бэчээттиири таһынан атын даҕаны өҥөлөрү бу байар полиграфия туһунан билигин биһиги сиһилии көрүөххэ. Арсен Колодезников аан бастаан табаарыһын кытта төлөпүөҥҥэ сыһыары оҥорон саҕалаабыт. Онтон билигин Дьокуускай биир бастыҥ байар полиграфиятын үлэлэтэр. Кыра дьоҕус хоско үлэ күөстүү оргуйар. Аан бастаан тэрилтэ аатыттан саҕалыахха. Тоҕо байар диэн туоһуластым. Мин эрэ буолбакка сылдьыбыт дьон бары ыйыталлар эбит. Айар, айар диэн этибит, наар айа дьоммут туохтааны кэлбэтэҕэ, холобур хаччы диэбит курдук, ааппытын оҥостубуппут хэп аан бастаантан. Били опыт ыллыбыт, онтон ол кэртэн арай биир күн сытаммын эрэ бу букваны бэмистаха байар диэн буолар эфим батта Мантала оннук гынар аатынар этим. Эй, син диэбит ол биггүллэһэр буолум. Хайаннык буолуо диэбит. Куһан баабатта байар Айар диэн ши баабатта. Ох, байар булачок кайбаты буламна. Тоҕо кирдаа диэтэхэ били приложениелар ап диэннэр ба. Диир приложениенан дьарыктаах дьоммут ол икки ыры хаалаабыт Бай ап диэн аахтаха эмиэ сөп, байар диэн аахтаха эмиэ сөп. Икки түтэ. Билигин икки көмөлөһөөччүлээх, сотору кэминэн кэҥээн, 202 түөлбэҕэ филиал аанын тэличчэ аһыаҕа. Былаан киэҥ, күн ахсын саҥаны айаллар, тобулаллар. Аан бастаан кырдьык туох ыарахаттардаах баа уллаа бэйэбит то кэргэним хачытыыр олорбуппут диэххэ сөп кистээбэккэ эттэххэ икки оҕолоох малосемейкаҕа онтон бу билигин уже улахан тэрилтэлэр ааттара киирсиэхпин сөп Таатарга 2016 төлүһү билигин 2021 сылга күннэхпит А так хүрбэ сыл конечно элбэх киһи кэһэйбит буолуохтаах оттон ол квартираттан хаҕалаабыт буоламмын төттөрү квартира кыһаабын бу дьиэни хата аспыттара дьиҥэ. Эп, ону бэйэм дьиэбэр эмиэ төттөрү көһөн киирэммин эмиэ кыракый бу аппараттан босохон киллэрэммин эмиэ хим биир үлэлии олбутум. Булан киэҥ по России барыахпыт, будущем оҕолорбут улааттахтарына. Онтон уже по всему миру да такыахха холобур. Но бу полиграфия тематынан эрэ буолбакка, мына ити дизайнерскай услугалар инден хүрдээх наадыйалар ба. Шар үрдүнэн барытынан оннук эмиэ хайыахха. Билигин ити биир табаарыспын кытары эмиэ План бөҕөтүн планны делают, пока ол секрет, только что Следите за новостями кудукта. Байар полиграфияҕа хаартыскалары, наклейкалары, таҥаска бэчээти, чааскыны, былаахтары, онтон да атыны баҕарбыккытын барытын хаачыстыбалаахтык уонна түргэнник оҥорору мэктиэлииллэр. Төрөппүттэрбэр махтанабын, маннык курдук киһини иитэн таһаарбыттара. Кэргэммэр махтанабын, миэхэ итэҕэйбитигэр. Оннуттан барыгытыгар махтал. Саха сирин олохтоохторо итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан. Оннуттан биһиэхэ кэлэ сылдьаарыҥ, ыалдьыттыы диэбит курдук. Ону-маны таһаттара, ону-маны бартын хатыыбыт. Саха сиринэн бартын сылдьыбыппыт, онно-манна вывескалар оҥоробут. Кстати, обычный распечаткаттан, хаарскалартан хаҕалааммыт туохха световой вывескаларга тиийэ рекламнайдарга, баннердарга бартыгар тиийэ оҥоробут. Байар полиграфия аадырыһа Петровскай уулуссатын Үрбэ биир дроп икки нүөмэрдээх дьиэтэ 205 хос. Күн устата эһигини үөрэ-көтө көрсөргө бэлэмнэр. Дьулус Иванов, Александр Слепцов, Николай Колодезников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, наһаа үчүгэй өҥөнү ити курдук эһиги туһаныаххытын сөп эбит. Байардарга олох бара сылдьаарыҥ уонна бу үтүө күҥҥүтүн, кэмҥитин санатар хаартыскаларгытын бэчээттиэххитин сөп. Билигин биһиги салгыы гражданскай өрөбүллэр бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Дьокуускай куорат общественнай палаататын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Арена 31 ыччат киинин салайааччыта аҕалар лигаларын общественнай түмсүү тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Николай Николаевич Мартынов биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сырдана. Үтүө сырдыбыл Николай Николаевич. Дьэ, бу биһиги даҕаны бу Нүргэналы, үгүс да республика олохтоохторо бу гражданскай өрөбүллэр диэни дьэ мэлдьи истэр, көрөр, билэр буолуохтаахтар. Маныаха оттон бу туһунан сиһилии кэпсээн, ыстаан бу көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэрдэххинэ. Оннук. Гражданскай тэрээһин, өрөбүл диэн тэрээһин буоллаҕа дии. Республикатааҕы тэрээһин диэн буолар. Оттон маннык бииртэн биир муниципальнай тэрээһиннэри атынан маннык ааһан иһэллэр. Ол маннык муниципальнай тэрээһиннэр бэйэлэрин туохтарыгар ыҥыран инник тэрээһини, мероприятияны оннук ыытарга дьэ дьон кэлэн бэйэтин туох эрэ бырайыактаах, уопсастыбаҕа сыһыаннаах туох эрэ бэйэтэ туһалаах бырайыактаах буоллаҕына, онтун хайдах олоххо киллэрэбин диэн ыйытыылаах буоллаҕына дьонно маннык консультационный дуу, методическай дуу көмө оҥорон биэрэллэр. Ити ити Министерство по делам молодежи диэн эдэр ыччат министерствота куратордыыр бырайыага. Гражданские выходные диэн ааттаах. Холобура ханнык улуустан, нэһилиэктэн саҕаланаары сылдьарый уонна ханнык теманы эһиги сырдата кэпсии бараары сылдьаатый холобура? Билигин буоллаҕына бу олох бүгүнүҥэттэн хаҕалыныахтаах бу куорат иһигэр. Куорат иһигэр. Билигин куорат иһигэр буолуохтаах. Город Якутск диэн иһинэн билигин бу Григорий Евгений Николаевич бэйэтин аатынан соторутааҕыта народный бюджет диэн куораттааҕы грантовай конкурс тохтообута бүппүтэ. Онно элбэх баай тэрилтэ эмиэ кыттан инициатива бөҕөтө киирэн элбэх общественниктар бэйэлэрин проекттарын тиксибэккэ хаалбыттар граҥҥа. Улаата үпкэ буоллаҕа дии. Ону били бэйэлэрин хайдаар ханааларын түһэрбэттэрин курдук, идеяларын олоххо киллэрэлэрин курдук, ону тукуйдаан ханаан дьэ бу билигин атын грантовый конкурстарга эмиэ кыттарга диэн хуолталаах диэн бу куорат иһигэр ыҥыран ылбыт эбит. Оннук инициативалаах эбит Ол олус наадалаах диэн саныыбын бэйэм бу общественный палата аатыттан бэйэм эмиэ общественный курдуктан дьэ оннук дьэ конкурстарга бартыгар дьэ кыттан иһи хаасса суох наада диэн этиэхпин баарам. Бүгүн үлүһүнтэ куорат Якутскай куорат иһигэр буолаары турар. Бүгүн торжественная хаалыныаҕар бу пандемия сибээстээн дистанционно буолуоҕун таһассыныгар дьэ практическая часть диэн буолар онно дьэ бары общественниктар бэйэлэрэ туох эрэ идеялаах буоллахтарынан тукуйдарын дьэ кэлэн көмө ылыахтарын методическай консультационный ханнык теманан онно хайысханан диэн буолар куораттааҕы общественниктара диэн үксэ благоустройство буолла темалара дьэ манна бу бэйэм дьиэм иһигэр тугу эрэ площадка оҥорооһуна ыраастааһы тугу эрэ ыраастааһына кырааскалааһына диэби курдук дьэ ну проектаах буолла дьоло хайааччылар. Өйөбүл көрдүүллэр да? Өйөбүл көрдөөччү. Чоҕуна эһиэхэ йыгыты? Биһи оллаҕына онно дьэ кинилэргэ ресурснай центрдары ыҥыран ылан кинилэри били кинилэргэ методическай уонна консультационнай көмө биэрэбит диэн. Холобура дьэ бу билигин уопсайынан ырытан көрдөххө грантовай конкурстар буолнайдар билигин. Уопсайынан дойду үрдүнэн элбэхтэр. Онтукойдара буолар ахсаллар. Били куораттааҕы муниципальный диэн маннык уровень бар, онтон республиканскай диэн бар, бэйэбит киэнэ холобура дьэ биһиэхэ Аҕа республикатыгар диэн бар, Курайтан конкурстар, Ил Дархан конкурс. Онтон федеральный уопсай дойдутааҕы фонд президентских грантов диэн хаамай дьолохон биһи дьолох кыттар конкурспут баар. Дьонно барытыгар дьэ бэйэбит олох высшая лига диэн аатар бэйэм анныһы. Дьэ оннуктан ол иһин бу билигин ыытар мероприятиебыт оннук диэн ааттаах. От народного бюджета к фонду президентских грантов диэн билим аннык общественник бэйэтин проегын тиксэрэр. Көмүскээн көмүскээн ыраах тиэрдэн. Оччону иһи олох бу аналлаах туһааннаах специалисттары булларан спикердэрин кытта көрсүһүүлэри курдук оҥорор буллахха Ото хайапкалар хайдах биэрэллэри холобура инне эһиэхэ кыттыһыан кыттыан баҕалаах дьон. Бэйэм фонд президентских грантов араас конкурстар кыттыннаҕым дии. Элбэх ыл иһигэр опыттаахпын. Онтон фонд президентских грантов бэйэм түөттү кыттан көрбүтүм. Ол төрдүһүөр биирдэ хатан кыйбытым. Аллахха дьэ эмоция бөҕө дьэ кыйтарааһын олох ытааһын соҥооһун дьэ аллахха бэлмэнэбит. Олох дьиҥнээх олотуора дьэ олимпийский конкурс курдук күрэхтэһии курдук. Ол күрэххэ күрэххэ диэххэ сөп тоҕо диэтэххэ били туох эрэ позитивный буолуохтаах буолай. Чыыһылата набор дата окончания подачи заявок диэннээх. Дьонно биһи бэлэмнэнэн ахай турабыт. Оннукка буолла чугаһаан истэҕинэ киһи ньиэрбинэйдээн дьэ олох долгуйан киирэн баран барар. Онтукуобу биһиэхэ бу билигин холобура общественниктарга бу кулун тутар 15 чыһылатыгар тохтоору турар. Ол аата бу бүгүн хас чыһыланый? Үһүс. Икки эрэ нэдиэлэ хаалла. Холобура билигин хөп. Дьэ билигин ол ол аата билигин арыс ол тэрилтэлэр, коммерческай суох тэрилтэлэр дьэ билигин долгуйа хаалдьаллар, бэйэлэрин барыйыктарын дьэкиллэрээрилэр. Дьэ онно бэйэбинэ эттэхпинэ, дьэ кимтэн эрэ ыйыппыт, кимтэн эрэ көмө ылбыт, сүбэ ылбыт, холобура маннык ыйытыыга маннык хайдах уларытан биэрбит били таһаарыылаах буоларын курдук диэн буолар. Ол иһин онно дьэ биһи билигин инник тэрилтэлэргэ дьэ доработка проектов көмө методическай көмө сама буолан аха ол тэрилтин хасын ыытыахтаахпыт. Холобура практическай чааһа. Онно дьэ бары баһаалыстан ырыахпын баарабын. Общественнай тэрилтэлэр, общественниктар бары кэлин, хүбэлин, амалын, дьэ онно долгуйаһаҥгытын биһи кыратык уоскута түһүөхпүт. Оннук диэн. Аха, сөп. Дьэ, Николай Николаевич, бу хасырды биһиэхэ кэлэҥҥин ити курдук туһааннаах, үчү олох иһитиннэриини кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү доҕоттор, биһиги салгыы баран иһэбит. Күннэтэ бу республикабыт үрдүнэн талба талааннаах эр бэртэри, кэрэ аҥардары, букваралары көрдөрөбүт. Бүгүн олортон биирдэстэрин биһи эһиэхэ кэпсиэхпит. Амма улууһун Алтан нэһилигин олохтооҕо уран тарбахтаах Айтилин Дьисковскай араас оҥоһуктары айан, тутан, таһааран бар дьонун сөхтөрөр Айтилина 2016 сыллаахтан куукула оҥоруутунан дьарыктанар. Күн бүгүн элбэх үлэлэрдээх, онон дьэ билигин Айталина Дьисковская куукулаларын туһунан кэлэр сюжетка болҕойон көрүөххэ. Алтан нэһилиэгин уран тарбахтаах маастара Валерий Ноев аатынан Иэйии культура дьиэтин худуоһунньуга Айталина Дьячковская айар-тутар дьоҕурунан бар дьон биһирэбилин ылар. Барытыгар да талааннаах маастар уурбут-туппут курдук үлэлэрин киһи сөҕө-махтайа көрөр. Уруһуй иис араас көрүҥүн баһылаан аныгы кэм сүүрээнинэн таҥаска уруһуйдары кытта түһэрэр. Таҥаска роспись эмиэ мин интернеттэн көрөн үөрэммитим. Бастаан бэйэм оҕолорбор футболкаларыгар, бейсболкаларыгар уруһуйдуур этим. Онтон дьэ табыллар эбит, маннык үйэлээх эбит, сууйан-тараан, өтүүктээн көрөн, дьэ кырдьык дьоҥҥо оҥоруохха сөп эбит диэн дьоҥҥо сакаас да бар буолбутум. Уонна үксүн бэйэбэр оҥорорбун сөбүлүүбүн. Холобур, оҕолорбор таҥас тигэбин, онтон уруһуйдуубун. Онтугум баана бу атын боростуойдук эттэххэ эксклюзив аан дойдуга кимҥэ да суох таҥас буолар буоллаҕа дии. Выставкаларга Наар сыл ахсын атта Якутия мастеровая киирэн кыттабын, үксэ куукулаларбынан, таҥаһынан онно киирэ иликпин, тоҕо этэргэр миэнэ традиционнай буолбакка, аныгылыы көстүүлээх таҥастар буоллаҕа дии. Ол иһин бу вана выставкаларга онно пока кытта иликпин. 2016 сыллаахтан Айталина куукула оҥоруутун интириэһиргээн дьарыктанан саҕалаабыт. Күн бүгүн маастар араас матырыйаалтан барытыттан кэриэтэ куукулалары айан оҥорон таһаарар буолбут. Бу иллэҥ кэммэр үксүтүн былана уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, иистэнэбин. Бу 2016 сыллаахтан куукуланан дьарыгыра сылдьабын. Каролина Парфенова диэн куукула маастара баар. Киниэхэ булана мастер-класс баран ылбытым. Ол онно үөрэнэммин дьэ олус сөбүлээммин, куукула оҥоробун сөбүлээммин, араас материалтан билигин куукулалары оҥоробун. Бу быйылгыттан бана таҥаһынан кукла оҥорорго үлүһүйдүм, сөбүлээтим. Онно бу вана пластигынан оҥоробун. Полимерный глина духовкаҕа буһарыллар. Уонна самозатвердевающий той диэн баар. Ол вана пластилин курдук оҥороҕун, онтугун бэйэтэ хатан пластик буолан хаалар. Куклаларым образтарын бэйэм көрө бэйэм маннык өйбөр таххан кэлэр. Аһадьаммын эрэ мискэччи баайы О дьэ маннык куукула оҥоруохпун баҕарабын диэн иэйии киирэн кэлэр. Дьэ уонна дьон тукабын дьэ кумааҕы уруһуйдаан көрөбүн, таҥастарын иин барытын хобунан көрөбүн, уруһуйдааммын дьэ уонна дьэ табылынна иэтэхпинэ дьэ лепкалаан саҕалаан оҥоробун. Айталина билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ баар бары матырыйааллары боруобалаан көрөн, өссө да саҥа куукулалары айан таһаарар баҕалаах. Инникитин оттон хаҥа көрүҥү уопсайынан барытын боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Эпоксиднай смоланы боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Бу куукула арааһыттан өссө элбэҕи боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Наһаа араас туох көрүҥнэрдээх. Ол онтукатын барытын боруобалаан көрүөхпүн бағарабын. Араас материалы барытын боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Роспись өттүнэн эмиэ тириини, ичи замша өттүн эмиэ барытын боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Ону инники былааным элбэх. Маастар образтарбын толкуйдуурбар айар үлэбэр кэргэним Егор Петрович сүбэ-ама буолар диир. Онтон кыргыттар ийэлэрин курдук уруһуйдуурга, иистэнэргэ дьулуһаллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Теди курдук, Амма Алтан нэһилиэгиттэн биһиги сюжеты көрөн аастыбыт, билигин эһи ыһыппыт илдьиттэргитигэр тохтубут. Аха, дьара WhatsApp илдьиттэргэ ол курдук күндүтүк саныыр эдэр сааһым доҕорун Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүтүттэн төрүттээх Федор Иннокентьевич Шарины төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары үтүөнү, кэрэни, өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн туругу баҕарабыт дииллэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, бары чугас аймах билэ дьонноруҥ эйиэхэ этэҥҥэ буолууну баҕараллар. Эҕэрдэни кытта Ньурба куораттан Дьөгүөр илдьитин эҕэрдэтин ыытар. Саҥа үүммүт күнүнэн, эһиэхэ сэргэх сэрэдэ күнүнэн бар дьоммутугар, эдэрдиин эмэнниин бүгүн күөх экран нөҥүө биһини кытта тэҥҥэ саҥа күҥҥүттэнэр дьоммутугар эҕэрдэ буоллун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күммүтүн дьэ биһиги үчүгэй, ыралаах, кэрэ кэпсээннээх уонна үтүө эрэ сонуннаах көрсүөххэ, куруутун даҕаны эһиэхэ санаабыккыт сатанан, туппуккут өрүүтүн тупса тураргар баҕарабыт, салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн онно ыҥырабыт. Халлаан хайдах даҕаны турдун, баҕар тыаллаах буоллун, хаардаах буоллун, тибии даҕаны типтин арай эйгэбит эрэ ыраас буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин, сырдыгын, ырааһын бүгүн эһигини кытта үллэстэргэр Бука бары биһиги баҕарабыт уонна билигин күн-дьыл туругар тохтоон ыларбытын көҥүллэҥ баһаалыста. Күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайта суруйан ыйыппытынан бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга 38-34 кэм күнүһүн 25-26 буолууга илин эҥэргэ сарсыарда 35-4 күнүһүн 24-26 соҕуруу улуустарга сарсыарда 27-28 күнүһүн 19-22 Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38 37, күнүһүн 29 30. Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 36 37, күнүһүн 28 30. Арҕаа улуустарга сарсыарда 36 37, күнүһүн 24 28. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 31 44, күнүһүн 23 34. Дьааҥыга сарсыарда 43 44, күнүһүн 28 33. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 41 46, күнүһүн 33 39. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда Хэттэ чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааҕына хэттэ 156 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуурҕаттан хайысхалаах тыал түһүөҕэ, күүһүрэр түгэнигэр 4 метр түргэннээхтик үрүөҕэ. Күнүһүн сүрбалта, сүрбаҕыс градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда суруйан ыыталлар. Дьэ олус үчүгэй өссө төгүл үтүө сарсыарданан күммүт наһаа үчүгэйдик сарсыарда эрдэ сырдыыр, билигин номнуо күммүт сандаарыччы чаҕылхайдык тыган турар буолуохтаах. Эһиги ыпытылдьыттаргытын салгыы ааҕан тиэрдэбит бириэмэ көстүбүтүгэр күндү көрөөччүлэрбит, миэхэ урукку ордук ити көстөр массыыналарын киһи хайдах уйурга тахсыый, харааппына бөҕө буоллаҕына олун оҥотторор эмиэ ыарахан буолуо буо диэбиттэр. Дьэ олох массыыналарыгар ханааларын суруйаллар да суруйаллар. Муома улууһун Хонуу нэһилиэгин олохтооҕо Сень Дунь Шень Евдокия Дмитриевнаны Арчы саамай чулуу үҥкүүһүтүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр дьүөгэлэриҥ Арчы дьиэтин үлэһиттэрэ кэлэктиибэ эйиэхэ истиҥ илдьиттэрин, эйэҕэс эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү аҕалаатар аҕабытын Анисимов Спиридон Харлампьевич төрөөбүт күҥҥүнэн эйигин эҕэрдэлиибит. Санаабыт санааҥ санаа хоту туолан истин, дьоллоох, доруобай буол диэн эйигин эҕэрдэлииллэр бүгүн чугас дьонуҥ. Ити курдук үтүө тылларгытын, сонуннаргытын салгыы ыытан иһээриҥ, өссө даҕаны бу чаас устата биһигинниин бииргэ буолаарыҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннарга тохтоон ааһыахха. Саха сир информационно биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Кулун тутар 25 күнүгэр Восточный космодромтан Союз 2Б ракета көтөрө былааннанар. Бу туһунан экология уонна айылҕаны туһуну уонна ойуур хаһайсын пресс-службата иһитинэрэр. Ракета ойдон түһэр чаастара Алдан оройуонугар уонна Кэбээйи улууһун сиригэр-уотугар түһүөхтээхтэр. Миэстэтигэр тута быыһыыр сулууспа бөлөҕө үлэлиэ. Ракета орбитаҕа тахсыбытын кэннэ ракета тобохторун хомуйуохтара, ол кэннэ космическай аппарат кырамталарын көстүбүт сирдэригэр экологическай туругу чинчийиэхтэрэ. Сантабын Союз 2.1 Б ракета ахсынньы ыйга орбитаҕа тахсан OneWeb 36 спутнигын таһаарбыта. Бүтэһик стартка ракета тумуһа Алдаҥҥа түспүтэ, онтон иккис сүһүҕүн Кэбээйиттэн булбуттара. Коронавирус хааччаҕар охсууну ылбыт аччыгый уонна дьоҕус бизнес салаатыгар быһаччы сыһыаннаах хамнас төлөбүрүн көтүүтүгэр правительство кредит аныыр туһунан саҥа тосхол оҥордо. Саҥа программа 12 ый үлэлиэҕэ, кредити ыларга предпринимателлэр кулун тутар 9 күнүттэн от ыйын бастыы күнүгэр диэри сайапка түһэриэхтээхтэр. Саҥа көрүллэр өйөбүлү пандемия кэмиттэн чөллөрүгэр түспүт аччыгый эбэтэр бөдөҥ компаниялар ылыахтарын сөп. Олор истэригэр гостиничнай, рестораннай бизнес, культура салаата, туризм, спорт уонна да атыттар. Онтон бэриллэр кредит тэрилтэ төһө элбэх үлэһиттээҕиттэн тутулуктаныа, Саамай үрдүк кирбиэ 500 мөлүйүөнүнэн быһыллыаҕа. Итини сэргэ кредити ылааччы хайаан даҕаны үлэһитин ахсаана тоҕуон бырыһыттан кыччаабатах буолуохтаах. Амма улууһун Владимир Короленко аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ үйэ аҥарын анаабыт РСФСР үөрэҕиритин туйгуна, Бочуот знага уордьан кавалера нуучча тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбит Елизавета Ильинична Харитоноваҕа анаммыт Ананнын эйиэхэ барыбыт махтала диэн кинигэ биһирэмэ куйаар ситимин өҥүө буолан ааста. Дьоһун кинигэни Елизавета Ильинична төрөппүт оҕолоро, сиэннэрэ хомуйан, бэлэмнээн таһаардылар. Манна үөрэппит оҕолорун бииргэ үлэлээбит коллегаларын ахтыылара, хаартыскалара таҥыллан киирдилэр. Оҕолоро бу маннык суолталаах кинигэни ийэлэрин тустарынан кинигэни таһаарбыттара наһаа үчүгэй. Сөп киһи ааҕыан эрэ курдук. Сөп наһаа элбэх ахтыылар бааллар. Кини хайдах учуутал этэй диэн үөрэнээччилэр уруйаллар. Кини хайдах үлэһит этэй диэн бииргэ үлэлээбит коллегалара уруйаллар. Сөп онтон да атын элбэх буолааччы. Онсон баай ис хоһоонноох кинигэ диэн. Саха сиригэр уһуллубут Пугало киинэ улахан экраҥҥа тахсаат, бастакы өрөбүллэргэ туох баар ночоотун сабынна диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук, бу өрөбүллэргэ киинэ 6 миллион 100 тыһыынча солкуобайы киллэрдэ. Бу көстүү Россия киинэ индустриятыгар маҥнайгы буолар. Тоҕо диэтэр, балтараа миллион бюджеттаах киинэ бастакы нэдиэлэтигэр тута барыыска тахсыыта саҥа таһым диэн бэлиэтээтилэр. Онон Пугало хартыыната үбү киллэриитинэн Россияҕа төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Бу туһунан биир кэлим федеральнай автоматизированнай систиэмэ мэктиэлиир. Санатабын, Пугало киинэ режиссер Дмитрий Давыдов үһүс полнометражнай хартыыната буолар. Бу чааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсүөххэ. Алексей Семенов кымахтанабыт сарсыардаттан сонуннарын кытта республика олохтоохторугар үллэстэригэр билигин салгыы эһиги сарсыарда гороскобу көтүппүт буоллаххытына эһиэхэ анаан дьоллоох түгэн гороскоп хатылааһына баһаалыста. Хой бэлэлээхтэр күҥҥүн үчүгэйдик былаанныы үөрэн диэн сулустар эйэхэтэллэр. Ыарахаттартан толлума, барыны бары кыайыаҥ, хотуоҥ. Хайдах бааргынан сырыт, сирэй көрбөх буолума, доруобуйаҥ бэрт, кыах-күүс баар курдук. Оҕус бэлиэлээхтэр кими эмит кытта кыыһырсыбыт буоллаххына кэпсэтиини бастаан саҕалаа диэн сулустар эйэхэтэллэр. Суруйар, бичийэр, уруһуйдуур дьоҥҥо ордук табыгастаах күн. Саҥа идеялар, былааннар киириэхтэрэ, тута кумааҕыга сурунан ис. Игирэлэр, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьону кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, көмөҕө наадыйдаххына өйүөхтэрэ уонна өйдүөхтэрэ. Үлэ чааһыгар кыра уустуктар бааллар, киитэрэй майгыгын туһанан элбэҕи барыстаныаххын сөп. Барыта санаа хоту барыаҕа, бэйэҕэр эрэ эрэн диэн сулустар эйэхэтиллэр. Араак бэлиэлээхтэр, туһалааҕынан, интэриэһинэйинэн дьарыктан, дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс, бу күн чугас киһигиттэн сурук кэлиэ эбэтэр саҥа киһилиин билсиэн. Дьон эппитинэн сылдьыма, бэйэҥ баҕа санааҕын учуоттуурга үөрэн. Хахай бэлиэлээхтэргэ иэстэргин төлүүргүн толкуйдуур кэм кэлбит диэн сулустар эйэхэтэллэр. Холку буол, эн үтүө сүбэҕэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ, аймахтарыҥ наадыйаллар. Сыыһаны алҕаһыҥ ордоххуна, уолуйума уонна айманыма диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Итиэннэ бу күн спордунан дьарыктанарга бэртээхэй күн. Кыыс бэлиэлээхтэр олоххо тулалыыр эйгэҕэ буола турар быһыыга-майгыга интэриэһиҥ өссө бии күүһүрүө, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыа. Бу күн үгүстүк сынньан уонна суолга сэрэхтээх буол. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ соһуччу кыра уларыйыы күүтэр. Саҥа суолу хайар, тобулар кэмҥин сулустар күүскэ өйүүллэр. Барыыны-кэлиини бу күн тохтот, бириэмэҕин ол-бу бытархайга бараама. Чугас доҕоргор эрийэн истиҥник кэпсэт, санааҕын сааһылаа. Скорпион бэлиэлээхтэр булугас өй, түргэн туттуу курдук хаачыстыбаларгын таба туһан. Дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьаргар сэрэнээр, сыаналаах малгын уордарыаххын сөп. Оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ, таптал чааһа бу күн эйиэхэ чуумпу. Охчут бэлиэлээхтэр олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа. Докумуон үлэтигэр көмүллүөххүн сөп, ордук отчуот оҥорор буоллаххына болҕомтолоох буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Алтыһар дьонуҥ тустарынан элбэҕи билиэҥ, дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕуруҥ күүһүрүө. Итиэннэ бу күн аһыыр аскын көрүннэххинэ сатанар. Чубуку бэлиэлээхтэр ыраах айаҥҥа турунуон, суол быраабылатын кэһимэ, настырынньан олус үчүгэй үөрэ-көтө сылдьан, бу күн сонуна ааспытыттан туһата суох малтан, аккаастан, таарыйа дьиэҕин өрө тарт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ханна да бу күн хойутуу сатаама диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Саҥа соруктар, эбээһинэстэр күрдьүк курдук үллэ турар чинчилээхтэр. Чугас доҕорун күүскэ таптыырын өйдүөҥ, харчыгын үчүгэйдик аах, мээнэ барыыртан туттун диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар, саҕалаабыт дьыалаҕын бүтэр, таптыыр киһигиттэн бэлэх кэлиэн сөп. Түргэнник бай охсор санааҕын тохтот, ол оннугар дьиэ-уот үлэтинэн дьарыктан. Киэһэ тапталлаахын кытта бииргэ буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ бу сүбэлэри эһиги итэҕэйэр буолларгыт ылыныҥ, бу сүбэлэринэн эһиги сиэттэрэҥҥит күҥҥүтүн ситиһилээхтик саҕалаан. Аха, сандал саас маҥнайгы саамай кэтэһиилээх, долгутуулаах бырааһынньыга олох буолара аҕыйах хонук хаалла. Онуоха дьэ биһиги Инстаграм сирэйбитигэр эһиэхэ көрөөччүлэргэ эрэ аналлаах бэртээхэй оонньууну биллэрэбит. Ол курдук ийэ кыыһын кытта, эбэтэрин кыргыттарын кытта, эбэтэрин сиэн, кыыс, оҕото диэн көлүөнэннэн түстэххитинэ өссө ордук биһирэнэр. Билигин биһиги Инстаграм сирэйбитин көрдөрөбүт экранга. Бу маннаттан билиҥҥи туругунан 14 үлэ курдук киирбит, аха билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу НВК Саха, утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйгэр эһиги подпискаланаҕыт уонна дирекка хаартыскалары ыытыаххытын наада сөп. Бу курдук WhatsApp-ка буолбатах, дирекка. Директ диэн иннэ тиһэ мөлүөт курдуктаах, онно киилэҥҥит баттааҥҥыт хааскаатын ыытаҕыт. Бүгүҥҥү туругунан бу маннык курдук үлэлэр киирэ сылдьаллар. Ити кэлиҥҥи кэлбит үлэни холбоон көрдөрөр эрэ, добра. Бу бастакы ыытыллыбыт хаартыска буолар. Уонна бу күн бэҕэһээ ага сибиэһий хаартыска. Сөп дьонон кытаатыҥ, киирэҥҥит чугас киһитигэр куоластааҥ, онтон дьэ кыайыылаах биллэн турар драгоценности Якутии көмүс маҕаһыыныттан бэртээхэй бэлэҕи сертификаты тутуоҕа, онон дьэ кытаатыҥ, чугас билэр дьоҥҥутугар эһиги киирэҥҥит куоласкытын биэриэххитин сөп. Оннук ээ. Дьэ, онуттан сааскы манныгы бырааһынньыгы көрсө, үгүс дьонуттан билиҥҥэттэн бу нэдиэлэ хаҕылыныаҕыттан бэлэмнэнэн саҕалаабыт дьон баар буолуохтаах. Бу кыбаргытыгар чуолаан эр бэртэргэр эһиэхэ тулууру, кытаатыҥ. Аха, сөп, дьолус үчүгэй. Билигин буоллаҕына, эн көрөөччү билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ күн бэҕэһээ да буоллун дии Рома, эйиттэн эмиэ Кинигэни төһө ааҕаҕытый? Төлөпүөнү буолбакка кинигэни диэн. Оту кистэл буолбатах, оһочча били урукку курдук күн аайы утуйарым аҕын аахпат буоллаҕым дии. Аҕыйахтык ааҕын оттон. Бириэмэ Билинэбин. Бириэмэ көһүннэр эрэ дии төһө кылларынан та ааҕар үчүгэй буоллаа дии толкуйдуур дьоҕуру гин сайыннарар. Билигин биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторо төһө дьэ кинигэни бүгүҥҥү күҥҥэ ааҕалларын туһунан билигин оппуруоһу көрүөххэ. Норуот күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Ол курдук урут уруккаттан кинигэни ааҕан, үөрэнэн хас биирдии норуот үтүмэн элбэх ситиһиилэнэн сайдыы суолугар үктэммитэ. Кэнники кэмҥэ кинигэни ааҕар дьон ахсаана аччаатар аччаан иһэр диэн этэллэр. Ол гынан баран, кэнники кэмҥэ көрөр эбит буоллахха, экспертэр этэллэринэн ааҕар дьон ахсаана биллэ намыраан баран төттөрү элбэх ахсааҥҥа баран эрэр эбит. Ол курдук бүгүн биһиги биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторуттан кинигэни төһө ааҕалларын уонна ханнык кинигэни ордорон ааҕалларын билсиэхпит. Ханнык кинигэни сөбүлээн ааҕаҕытый? Мин дааттан сахалыы кинигэлэри Саамай сөбүлүүр ааптаргыт Далан, билигин Даланы сөбүлүү сылдьабын. А то сөбүлүү уркаттан да сөбүлүүбүн. Аны иккистээн ылан ааҕа сылдьабын. Эһинааҕы. Ханнык кинигэлэри сөбүлүүгүтүй? Фантастика. Саамай сөбүлүүр ааптарга ким баарый? Джордж Мартин. Детектив булааччы, саха литературатыттан. Саамай сөбүлүүр айымньылаахтар? Бар, аһа, бар да. Оттон детективтэр да бааллар. Аҕа да туох омуктартан Агата Кристи оһуга билэн ааҕабын. Да. Иногда я читала Гарри Поттер там. Детективы люблю читать. Юрий Сергеев про Якутию, золотарей, как добывали золото. Чэ, хоһоон, роман, поэма да буоллун барытын ааҕабын. Николай Мординов кинигэлэрэ үчүгэйдэр, Далан кинигэлэрэ үчүгэйдэр. Отон кэнники кинигэлэри оччо туохтуу иликпин. Бириэмэ булан ааҕыталыы иликпин. Самая интересная книга, но мне нравятся женские романы. Джорджа Мойс очень интересны. Да. Ну, с чем-то, со смыслом и с красивым описанием любви, истории. Ну, на данный момент я больше психологическую литературу читаю. Разные. Литературу, художественную, фантастику люблю читать. Стругацкие неплохо заходят. Русскую. В жанре ужаса. Александр Дюма, Рэй Брэдбери. Көрбүппүт курдук ааҕар дьон ахсаана аҕыйаҕа суох эбит. Үксүлэрэ тас дойду аныгы литэрэтиирэтин сэҥээрэн ааҕалларын иһитиннэрдилэр. Ол аата инникитин ааҕар дьон өссө үксүү туруохтара диэн бигэ эрэл санааланыахха сөп. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Ити курдук кинигэни ааҕын, ааҕын, онотон төһө даҕаны бу үйэбит сайдан турдар, түлүпүөнүн эрэ муҥурданыман, этэргэ да били киһи билигин суруйара даҕаны аҕыйаата. Барытын түлүпүөн уһуруйан ыытабыт. Онотон ити сюжеттан даҕаны көрдөххө дьон-сэргэ олох ааҕар ыччат ди элбээбит курдук көстөр. Онон дьолус үчүгэй. Сөп. Биһиги салгыы барабыт. Мэ Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэгэр олорор Сидорова Никанорова Татьяна Исаковнаҕа итиэннэ Чымайыкы нэһилиэгин олохтооҕор Куприянов Егор Евсеевичка улуус спордун историятыгар сүдү сүҥкэн кылааттарын иһин итиэннэ быйыл аҕыс саастаах үбүлүөйдэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтоохторо үрдүк ааты иҥэрдилэр. Бу туһунан биһиэхэ сюжеттаахпыт, ону билигин көрөбүт. Наахара нэһилиэгин олохтооҕо РСФСР спордун ветерана, Саха сирин оройуон эстипиэтэлэрин рекордсменката, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын ветерана, туйгун үлэһин мэдээл хаһаайына Татьяна Саковна улуус спордун сайдыытыгар историятыгар сүдү суолу хаалларбыта. 1960 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмик хамаандатыгар Татьяна Саковна киирэн, Саха сирин спартакиадатыгар диискэ быраҕыытыгар 29 миэтэрэ 73 сантыметр быраҕан рекорд олохтообута. Бу рекорд күн бүгүҥҥэ дылы турар. Биир быраҕыыны бырахтым. Ол бырахпытым кэннэ кэннибэр биир отто уҥуохтаах саха уола турар. Физкультура учуутала быһыылаах. Хайа дойдутун билбэппин. Ол миэхэ туора сүбэни биэрдэ. Ону сүбэни биэрбитигэр хайдах ылыммытым буолла, ол кини сүбэтинэн бырахпытым рекорднай буолбута. Ону буоллаҕына биир уол киһи кэлэн эттэ, Максим, итээн киһин дуо диэтэ. Ону мин эттим, ээ кини эттэ, оо атын диэтэ. Ол Максимҥа махтаныахпын Ол Максим ханнаҕыный диэбит киһи баарыны диэбин. Салгыы Чыамайкы нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһыгар РСФСР спордун ветераныгар, оҕунан ытыыга СССР спордун маастарыгар кандидат, Баһылай Манчаары спартакиадатын оҕунан ытыыга икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, РСФСР трудовые резервы чемпионатын үһүс призеругар Егор Евсеевич Куприяновка сылдьан улуус бочуоттаах олохтооҕун аатын иҥэрдилэр. Егор Евсеевич өр сылларга тренерынан үлэлээн оҕунан ытыыга түөрт СССР спордун маастарыгар кандидаттары иитэн таһаарбыта. Бу убайдаах дьиибит ситиһилэрин ахтан-санаан, кинилэр үөрүүлэрин үллэстэн, бу достойнай дьоннор диэммит хайата даҕаны маннык улахан олохторугар улахан событияны кинилэргэ сылдьыахтаахпыт, онон кинилэри уруйдуохтаахпыт, айхалыахтаахпыт диэн туран сырыттыбыт. Быйыл Баһылай Манчаары оонньуулара итиэннэ Олимпиада ыытыллар сылларын иитинэн республикаҕа, улууска спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах спорт ветераннарын улуус, нэһилиэк дьаһалтата өйдөөн-санаан чиэстииллэр. Гульнара Аммосова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, ити курдук биһиги Чыымайгыттан ытык дьонун чиэстээбиттэрин туһунан сюжет көрөн астыбыт. Билигин биһи эпиирбитигэр инникитин өстөөн элбэх күүтэр. Ол курдук саҥа килиип сүрэхтээри олоробут хэпте. Онтон билигин биһиги дьэ эһиги көрөөччүлэр олус диэн сөбүлээн, сэҥээрэн, кэтэһэн көрөр саха сатаабата суох кэрчикпитигэр бүгүҥҥү күҥҥэ Айталина Константинова дьэ кимниин сэһэргэһээри, көрсөөрү, саҥаны билээри олорорун биһиги билиэхпит. Үтүө сарданан. Айта дорообо, тылы эйиэхэ биэрэбит, баһаалыста. Үтүө сарсыарданан Ньургуйаана, Рома, күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриини сэҥээрэр, кэтэһэр, биһи көрөөччүлэрбитигэр эмиэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн дьэ мин эмиэ биир талааннаах киһини сырдатаары олоробун, Саина Говорова мин аттыбар олорор. Кини бу курдук үйэҕэ үйэ саас тухары хаалар маннык хаартыска альбомун, бу маннык кыра оҕо бастакы баттаҕын, бу Киинин игин бартын харыстыыр бу уура сылдьар маннык шкатулка оҥорор эбит уонна бу докумуоннарга аналлаах маннык папкалары эмиэ оҥорор эбит. Ону дьэ кини кистэлэҥин билиэхпит, кинини кытта сиһилии кэпсэтиэхпит уонна дьэ хайдах курдук Саина бу дьарыгын талбытын, дьарыктаммытын туһунан эмиэ сиһилии билсиэхпит. Биһини кытта бииргэ буолаарыҥ, Ньургаана Рома. Дьолус үчүгэй. Дьамахтанабыт. Айтаҕа ити курдук күнтэн күн бииртэн биир сатабыллаах дьоҕурдаах биһи дьону көрсөрбүтүттэн, көрөрбүтүттэн Тэн олус үөрэбит. Биһи биэри кэнниттэн саха хатаабат оһох диэн кэрчик үлэтин саҕалыаҕа. Өскүн оттон бу биэринин тириэргиир буолларгыт эһиги Инстаграм сиригэр эмиэ сурутуоххутун сөп. Ыс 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 аллараанан чуоташкан ВК саха диэтэххитинэ хайатар даҕаны таххан кэлиэҕэ. Онно буолан ааспыт биэриилэр, ыалдьыттар тустарынан эмиэ элбэх информация бар, ону булар, туһанар буолаарыҥ. Миэхэ олус үчүгэй илдьит кэллэ. Ньургианына аҕарга сананным. Аха, дьара. Үтүө күнүнэн сааһым сэттэ уонум, бэҕэһээ халтырыйан охтон абыта ыарыы буоллум. Хата биир эдэр оҕо ыстанан кэлэн туруорда, туох да кэпсээнэ суох трампуҥҥа өйөөн-убаан аҕалла. Ыарыым быыһыгар ыйыталастым диир. Федоров Петя диэн Уус Алдан оҕото эбит элэккэй үтүө санаалаах эдэр оҕоҕо махталым улахан. Дроба ситиһилээх үтүөнү эрэ үксэтэр саха саарына буоллун диэн дьэ бу махтанан, баҕар көрүөхтэрин-истиэхтэрин хуруйан ыыппыт дьонон холобур диэххэ наада дии. Бу халтыраан хаҕаланна, онон уҥа-хаҥас көрөтүлээҥҥэ таҕа маастаах дьоҥҥо били болҕомтоҕутун ууран, суолу туруулларыгар көмөлөһөн дии ити курдук үтүө санаалаах ыччат үксүүрүгэр баҕарабыт. Сөп билигин салгыы бу соторутааҕыта Инстаграм сирэйигэр Джульеттаҕа анаан Былаачыйа диэн Италияҕа буолбут улахан күрэххэ Биһиги кыргыттарбыт бастаабыттар үһү диэни эһиги эмиэ истибит буолуохтааххыт. Бу кимнээхтэрий уонна хайдах тыйыс тымныы кыһыннаах Саха сириттэн тиийбит былааччыйа бастакы миэстэ буолар иһитиспитин туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Олус интэриэһинэй. Италияҕа таптал куоратынан аатырар Веронаҕа олунньу ый уон төрдүс күнүгэр сэттис норуоттар икки ардыларынааҕы «Платье для Джульетты» диэн эдэр дизайнердар күрэхтэрэ буолбута. Күрэҕи сэттис сылын Русский дом ассоциацията иилээн-саҕалаан тэрийэр. Бастаан. Антон Кира хайаан испитэ, участвуем Индия Антон биһиги подключились уже. Ну, биһиэхэ Варвара Филиппова ыппыта ссылканы. Оттон где-то в пятницу мы уже решились Кира, Алина, Саяна бу кыргыттар аныгы Джульетта уобараһын чаҕылхайдык оҥорон таһааран бастакы миэстэни ылары ситистилэр. Уобарас ааптарынан Кира Тарасова буолар. Кини Саха сирин саамай эдэр стилиһинэн биллэр. Эпитера. Мы первое место! Жалко, на весь дом пицца такая. Мен Эрмитажка турбутум ол күнгэ. Турбутум. Бастыы место буоллубут, бастаатыбыт. Буолалбытын Эрмитаж үрдүнэн бардынан. Мин Изумҥа олорбутум. Мин кэтэспиттим, когда сертификаттары көрдөрүөхтэрэ. Онно когда билбитим, ытаабытым өссө. Очень неожиданно было. Кыргыттар кэпсииллэринэн хаартысканы оҥорор күннэрэ олус ыараханнык ааспыт. Таһырдьа тымныытын ааһан кыратык тыкпыт күн киирэн хаалан куорат уотугар устубуттар. Ону таһынан модель кыыс тымныыга аллергиялыырын ол күн билбиттэр. Лаампалара тоҥмут, бэйэлэрэ тоҥмуттар. Ити курдук кэккэ күчүмэҕэйдэр ситиһиигэ сирдииллэр диэн санааларын этэллэр. Сопка наһаа тымныы этэ. Тыал жестко үрэр этэ. Ынырык үрэр этэ. Чуть не сдула. То мураны бардын сүүрэ-сүүрэ хайыжу. Когда үчүгэй локацияны сразу кольцевые лампы тохтан туроран баран. Уоту хайыы. Билигин былааннара киэҥ, бэйэлэрэ түмсэн устуудьуйа арыммыттар. Онон тута саҥаны, сонуну тута хаартыскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан олоххо киллэрэн иһэллэр эбит. Кыргыттарга инникитин ситиһиилэри баҕарыахха, дойдуларын өссө даҕаны ааттата турдуннар. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө да үлэти уһас эһиэхэ эҕэрдэ. Билигин бириэми көстүбүтүгэр мен эһиги ыппыт тохтоон ааһабын. Дорооболоруҥ Таатыл уһуттан Ытык Күөлүттэн Иванов Петр Николаевич серия маастаттан Дьокуускай куоракка олорор убайбын Сивцев Айсен Дмитриевиһы Айсен дойдуну өрөгөйдөөх бүлүүгүнэн аҕа сааскын туолбуккунан истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Айар үлэҕэр өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри, туйгун доруобуйаны, нус-хас олоҕу баҕарабын баһыыбаларыҥ диир. Сөп, салгы барабыт үтүө күнүнэн бу алтан талааннаах кыыһын көрөн үөрдэхпити, нече талаанын киэн туттуу Чурапчы чыапартыттан сэргии көрдүбүт дииллэр. Уон өссө биир ааҕан тиэрдиэм, бырааппын Иван Гавриловиһы төрөөбүт күҥүнэн итистиҥ эҕэрдэ, дьолу оһоргуну, доруобуйаны, ситиһини Дьокуускайтан эдьиийин Лика дииллэр. Сөп, уонуттан манна бу илдьиттэрин ыытан баран холобура биһиэхэ тыһыынчанан илдьэ кэлэр күндү көрөөччүлэр билсэ аны холобура ааҕан хаалбатахха даҕаны манна той кыыһырбыт аҕай буолаллар дьэ той аахпатыгыт оруйан аахпатыгыт биһи хайаардах тоннугун маппыт күндү көрөөччүлэрбит манна оттон бириэмэ даҕаны тиийбэт онон өйдүөх эрэ тустааххыт дьэ биһилигин биһиги салгы барабыт эһиэхэ килиип сүрэх тиийбити эппитим Аха, дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы эһиги бу курдук кэрэ санаа эһигини кэккэлии тулалыы сылдьаргар баарабыт онно киһи санаатын дууһатын көтөҕөр, долгутар, сылаанньытар биллэн турар ырыа буоларынан дьэ билигин биһиги саҥа клип сүрэхтиибит, ол иннинэ ыалдьыппытын кытары көрсүөхпүт. Биһиэхэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Ева Кузьменко бу хасырда дьэ кэрэ мааны ыалдьыт буола кэллэ. Үтүө хасырданын Ева. Үтүө хасырданын. Дьэ уонна ханнык бу ырыанан эн саҥа клибы сүрэхтээри сылдьаҕыный, туох онуннаах Ханый? Үтүө күнүнэн өссө төгүл. Бастатан туран, мин этиэм этэ мин олохпор бу кулун тутар үс күнэ. Үһүс күнэ мээнэ күн буолбатах. Дьэрэ? Бүгүн буллана мин күндү ийэм. Төрөөбүт күнэ 65 сааһын томточчу туолбут күнэ болар. Эҕэрдэ буллун. Итии истинник бастатан туран бу күн күбэй ийэбин юбилейынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын туох баар олоҕор сырдыгы, кэрэни, доруобуйаны, туох баар баҕа санаата барыта туоллун, дьоллоох, доруобай буол. Дьэ, наһаа үчүгэй. Билигин оннаттан бу ырыабытыгар киириэххэ. Дьэ. Мин былаана үрдээҕин диэн долгуйа олоробун, көстөр биллэрдэ быһылаах. Бу былаана мин бэйэм авторскай ырыам буолар. Тылын бэйэм суруйбутум. Онтон музыкабын былаана мин учууталым, ытыктыыр, убаастыыр доҕорум, атаһым Семен Павлович Чинянов буолар. Онтон аны уонна аан бастакы бу олоххо клибым буолар. Ол иһин олох үрдээн диэн долгуйа олоробун. Антон презентациялыырбыттан. Ырыабыт аата? Ырыабыт аата булаана Ийэбэр диэн. Ийэбэр диэн, аха, ол иһин бу кэлэн иһэр кулун тутар ахсыс күнүнэн туох баар ийэлэри, эбээлэри, туох баар кэрэ куолары бырааһынньыгынан эҕэрдэлии таарыйа бу ырыабын унуохпун баҕарабын. Дьэ клиппит ис хоһоонугар киириэххэ, холобура бу ырыан туһунан даҕаны кэпсэ хаһан айыллыбыта Хэмэн Чинанов диэтин дии. Аха, уоссана хаһан туппуккуну уонна клип устарга хаһан санаммыккыны уонна чуолаан дьэ бу оруобуна ийэҥ үбүлүөйүгэр анаан дьэ хүрэхтии кэлэн олдураҕына бу эрдэ толкуйдаммыттуу эбэтэр холобура маннык алҕас буолан хаалла алҕас табылла аллы Ох, эрдэттэн толкуйдаабытым, эрдэттэн былааннаабытым. Бу күн сүрэхтиэм диэммин. Онтон ырыабын былаана Хаҥа дьыл хаҕана эмискэ бээлээх уруйбутум. Бу бэйэм диинэн уже төрдүс ырыам буолар. Урукку ырыаларбын балталарбар ыллатааччыбын. Бэйэм былаана бу Семен Чиняновка 19 сыллаах хабыстыгытын тиийбитим. Наһаа баҕарар этим ыллыахпын. Ол гынан хаһан да бэйэбин вокалисткабын элээччим суох. Били үлэбинэн иҥин чыаллааччыбын, спектакльларга иҥин. Онтон ол баҕа санаам оҕо баҕа оҕо сылдьан мечтайдыыр баҕа санаам туолбутугар наһаа үөрэбин онно бу Семен Чиняновка наһаа махтанабын. Учууталларбар командаҕа Arctic Voice команда. Оннотон өссө ырыалардааххын дуу холобура хапаас бу кэтэһэ ыытар аныгыс ырыаны ырыа буолар аналлаах хоһоон игин. Ырыа хоһооннорум бааллар. Огунан баран ситтэҕинэ, кэмэ кэллэҕинэ бэйэтэ хаддара табыллан киирэн барар эбит. Бу ырыам холобура бэйэтэ будук сиэттэрэн, сиэттэрэн, сиэттэрэн бу клип буолан тахсыаҕар диэри үүнэн кэллэ. Оту ырыа эйгэтигэр оччоҕуна былааннааххын? Оттон Репертуар кэҥэтэн ыллыыр. Тебе отон клипка кимнээх үлэлэстилэр биллэн турар элбэх киһи үлэлиириннэ. Ыллын даҕаны клипиҥ устан биспэккин. Вот ыалы команда үлэлиирдэр ол туһунан Ыалы команда онтон эмиэ махтаныам этэ команда бар, оператор бар Серафим Трофимовка, режиссер бар Надежда Юмшанова Онна второй режиссер бар Айсен Черноградскайга. Чаранскайга ырыстыгын. Ити үс киһи сүрүн үлэтин оҥорбуттара клибин киэлин. Онно махтаныам этэ туох баар кыттыыны ылбыт бэйэҕит көрүөххүт билин ийэлэргэ, оҕолорго. Махтаныам этэ бэйэм театрбар, театр эмиэ өйөөбүтэ. Хас биирдии көмөлөспүт дьоҥҥо барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баара. Дебет бу билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит Ийэҕэ анаммыт Ийэбэр диэн Ева Кузьменко клибын сүрэхтиибит. Уонна оттон бу клибинэн биһиги бүгүҥҥү биэрии ыытааччылара Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева үлэбитин түмүктүүбүт. Аха, бу курдук кэрэ кэпсээн кэһиилээх сылдьыҥ, үгүс ырыаны-тойугу сэҥээриҥ, сэргээҥ уонна бу курдук күннэтэ биһиэхэ ырыа-тойук аргыстаах артыыстар, ырыаһыттар, ырыа холонооччулар кэлэллэр олус үчүгэй дии, Рома. Оннук, уонна оттон Хасырдаттан сырдык арахана арыаллаатын барыгытын үөрүү кыыма үүммүт күннүн сүрэх айа сандаардан үтүө хасырданан бука барыгытыгар эһиэхэ эҕэрдэ оҕолоргутугар сиэттэргитигэр ситиһини табыллыыны уонуттан хасырдаттан сырдык араханаанан салайтара сылдьын ити курдук ити бэйэ-бэйэни өйөнсөн ди барыттахха Көмө, ама, тирэх буолан этэҥҥэ сылдьыҥ, Кэрэ үтүө күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Билигин биһиги клип көрөбүт Ийэбэр диэн Ева Кузьменко толорутугар. Пятница күн көрсүөхпүт этэҥҥэ сылдьын. Кининэн киэн туттабын, кинини холобур оҥостобун, кинилин курутун.